Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'alan nahara ma'asyan lil bashar, wa ja'alal laila rahatan lil anam, wa arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Salata wa salama daimain mutalazimain nursiluhuma ila habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwalladzi qad badzala juhdah li taqwimi aqaidil mutadayyanin, alladzi qad hamalan nas minadh dhulumati ilan nur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum. Wa man yanqalib ala aqibaihi fala yadurrallaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Puja dan syukur mari sama-sama geutanyoe panjatkan keuhadirat Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana oleh Allah di malam nyang meubahagia raya nyoe ka neupeusapat geutanyoe di lapangan nyang mulia nyoe, lapangan nyang seulama nyoe mungken dipakai keu meu'en bola, lapangan nyang seulama nyoe mungken dipakai di aneuk-aneuk geutanyoe, tapi malam nyoe lapangan nyang mulia nyoe tapakai untuk tapeugét dakwah Maulud Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameulakée Allah, tieb-tieb naleueng nyang tagilhée, tieb-tieb tanoh nyang tagiduek, beu ék saksi singoh dikeue Allah Subhanahu wa Taala bahwa geutanyoe pernah membela agama Allah Subhanahu wa Taala. Seulaweuet dan saleuem seumoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyuna wa habibina wa syafi'ina wa dukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di donya mungken hantom meurumpok ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di donya mungken hantom takalon rupa Nabi. Di donya hantom tadeungoe su Nabi, hantom taseuntuh kulét Nabi. Tapi tameulakée bak Allah singoh uroe akhirat, di geutanyoe banmandum beugeupeurumpok ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka hana geupeurumpok ngon Nabi, tameulakée singoh bak Allah, geutanyoe banmandum beugeubri syafaat lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Teungku Geuchik dan peurangkat gampông nyang kamoe peumulia, insya Allah peumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Tuha peuet, tuha lapan, ketua pemuda dan unsur kepemudaannya, insya Allah peumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Ibu PKK dan anggota PKK, insya Allah peumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syik-ureuëng syik kamoe banmandum nyang hana mungken kamoe sebutkan satu persatu. Agam inong, mi, abi, walid, walidi, abi, abati, abon nyang na lam teumpat acara geutanyoe nyoe, insya Allah geutanyoe banmandum beugeupumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Istimewa kepada sahabat lôn tuan Bang Bakhtiar Juli, insya Allah tameulakée bak Allah beugeupeusehat di Allah Subhanahu wa Taala. Dan nyang paleng istimewa bapak-bapak polisi. Biasa polisi jak jak that mulod. Nyoe polisi beuet bak mulod. Beda ju asoe syeuruga. Nyan, nyan lakée mak. Tajak lakée idin bak polisi, hai bi peugah mulod. Malam nyoe polisi nyang beuet. Maka ilôn na dasar malam nyoe, lôn ceuramah-ceuramah paleng teuh lôn peugah. Ibi reun polisi nyang beuet, peue jeuet mulod. Meudeh ka keunong corona. Luar biasa. Nyoe lagée nyoe galak ada polisi. Nyoe polisi hana teujalok. Lagée nyan tu. Lagée nyan hawa, teuntra, polisi lagée nyan. Nyoe kon, ancô-ancô. Nyoe mungken lam 1000 saboh, hom pih. Nyoe hai, nyoe lakèe meu'ah. Ladôm polisi trok bak acara tanyoe, jak foto-foto dua goe jak woe. Urusan hom. Nyang penting foto-foto-foto jak woe. Nyoe jak beuet. Mulia, luar biasa. Nyoe hana cocok di bidang bak jalan nyoe. Keu jeuet keu Polantas hana cocok. Lôn geubeuet teuk. Insya Allah, Haji Sunardi, haji lom. Mantong muda ka haji. Awak tuha-tuha gohlom, mantong muda ka haji. Insya Allah. Ustaz ini tak bisa berkata-kata. Saya banyak kawan polisi. Tingkat-tingkat Kapolres ya kawan. Kan tingkat kecil-kecil ni. Luar biasa. Betul. Kemarin saya ceramah di Polres Aceh Tamiang, yang ngaji juga polisi, yang beuet polisi luar biasa. Tapi nyan lingkup polisi, nyoe lingkup rayeuk yang beuet polisi. Ilôn lôn pike bunoe mayang-mayang. Nyang geubeudôh awaknyan, nyang pui lakèe buet. Ladé lôn. Keu lôn tadeungoe su luar biasa, nyoe ka cocok ikot MTQ. Dai dan nyoe ureueng Gelanggang Barô bèk neukhém malèe nyoe. Nyoe. Beumalèe teuh lagèe nyan neukalon. Dak kawin, Bang? Oh, oke, gohlom. Ka meunyoe gohlom, ramé nyang galak. Udah polisi pintar ngaji lagi. Luar biasa. Ustaz doakan sehat selalu, Ustaz doakan istiqomah, dan insya Allah, siapapun engkau, tentara, polisi, siapapun, maka engkau punya hak untuk membela agama Allah Subhanahu wa Taala. Itu baju hanya pangkat, itu jabatan hanya sementara, tapi hakikatnya engkau akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Luar biasa, Pak Polisi. Meunoe watèe anu, gobnyan buet anu mitu iem, yoi. Lôn peugah haba, peugah haba teuma. Nyang cocok singoh ustaz-ustaz dakwah nyoe beudi saboh beudui nyoe. Saya peugah haba dah timbak ayu. Adik-adik ustaz, lihat sini. Ni yang kecil-kecil ni. Ni, ini, ini. Habis acara nanti ustaz kasih hadiah. Tapi dengan syarat selama ustaz ceramah diam. Duduk yang rapi. Ha, ni kalau kita peugah keupeh. Maka jih dan nyoe bak geuchik singoh meunyoe peureulèe ramé trok ureueng bak dakwah. Malam nyoe na dakwah Teungku Junaidi, soe nyang jak 50 ribèe, insya Allah mandum trok bak. Nyang meunan cara peugah keu nak jih agama. Nyoe ka talakèe péng, padahai tem jaweueb lôn péng talakèe lom. Insya Allah adik-adik yang diam, yang diam, duduk sopan, duduk anak soleh, insya Allah. Nanti ustaz kasih hadiah. Tapi jawab pertanyaan. Maju ke depan jawab pertanyaan. Yang bicara sekali aja ustaz nampak. Ustaz ada indra keenam, Indrawati. Insya Allah. Amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Malam nyoe mangat. Dakwah awai. Kau kurang kat dakwah. Kau 10 kali ada. Awak ni. Luar biasa. Anak-anak muda mana? Ilôn kayém lôn jak-jak bak dakwah, tapi malam nyoe agak terharu lôn aneuk muda. Bunoe mugreb lôn lewat inoe. Lôn lewat inoe. Sibuk aneuk muda nyoe, teungoh hias nyoe, na nyang peugah-peugah payong. Na nyang teungoh beuet-beuet bungong, na nyang teungoh setel-setel lampu, macam. That ramé aneuk muda. Tapi sayang bacut, watèe bak meulasah bunoe ka ureueng tuha meunandum. Aneuk muda tinggai lapangan, rupa jih bagi-bagi tugaih. Aneuk muda di lapangan, ureueng tuha di meulasah. Nyang bèk meunoe. Meunoe, meunoe nyang bèk. Nyang bèk ni, itanyoe peugah mulod. Nyang bèk itanyoe tapeugah lagèe acara nyoe, tapi seumayang tuwoe. Nyan nyang bèk. Sembahyang tetap yang utama. Ibadah itu yang utama. Nyoe, peugah laju hana masalah. Untuk apa? Membangkitkan gairah keimanan kita. Maka mi, ayah, meunyoe neukalon lam kawan nyoe hana aneuk droeneuh, meunyoe neukalon lam kawan nyoe hana aneuk droeneuh, hana si agam droeneuh, hana si inong droeneuh, hana remaja nyang memang aneuk droeneuh, malèe. Dan seharus jih droeneuh rugoe keu Allah Subhanahu Wa Taala. Pakon lôn peugah meunan? Ketika aneuk-aneuk muda meunandum item untuk peugah acara lagèe nyoe, tapi aneuk geutanyoe hana hadir, bahkan laloe idéh kidéh, laloe bak keudè kupi, laloe bak kafe, maka kita merasa merugi sebagai seorang orang tua. Mi abi sekalian nyang geupeumulia di Allah Subhanahu Wa Taala. Bunoe ka lheueh geupeugah acara khanduri Pak Geuchik. Nyoe sang, walaupun di kota-kota bacut meunandum peugah sang jeuet peugah mulod. Karena jinoe ka peugah, ka meu-eu peugah jeuet peugah mulod. Peugah mulod khanduri. Istimewa kepada ureueng inong. Di balik kesuksesan khanduri bunoe sebenarnya yang paling sukses, yang paling berperan, ureueng inong. Yang paling le pajoh, ureueng agam. Tapi ureueng inong bermain di belakang layar. Ustaz Junaidi sukses, luar biasa, tapi ada manusia yang luar biasa di belakang Ustaz Junaidi, yaitu istri Ustaz Junaidi. Geuchik bèrèh peugah haba bunoe, tapi di balik kesuksesan seorang geuchik, ada seorang ibu geuchik. Tanyoe ureueng agam leumoh, Teungku. Tanyoe ureueng agam hana teupeu, maka peran ureueng inong tinggi that ureueng inong. Contoh, tanyoe le sukses teuh lheueh meukawen atau sigohlom meukawen? Lheueh meukawen, lheueh meukawen peugöt rumoh bibir raya. Na aneuk muda gohlom meukawen na rumoh bibir raya? Berarti doa ureueng inong, makin ramé ureueng inong, makin teuga tanyoe sukses. Ka mesti makin tameukawen. Ka nyan bèk alasan di ureueng agam. Di ureueng agam cit geucok aju nyan keubab aju untuk jih peulaén. Kon. Hai. Khanduri mulod, mulod dan peugah kon peulaén. Khanduri mulod bunoe sukses gara-gara ureueng inong. Bèk jiôh, bunoe Maghrib mantong. Lôn trok ka i bank. Lôn kalon ibu-ibu na dua droe atau lhèe droe bunoe teungoh geuidang-idang. Ureueng agam geuseumayang. Ibu-ibu nyan lhèe na seumayang, lhèe hana. Oh, mana lôn kalon? Ada ngon seumayang, mana kalon likot. Lôn kalon habéh seumayang Maghrib, habéh seumayang sunat, ka na makanan. Tabarakallah, ka lheueh meuhidang. Habéh kamoe pajoh bu, seumayang. Habéh kamoe pajoh bu, seumayang, ka gadôh makanan. Hai ka lheueh geupisah ho laén, ka geupuwoe. Ka lheueh geupisah ho laén. Neukalon ureueng inong. Maka tanyoe bak geuchik hana hebat bak geuchik. Neukalon ureueng-ureueng nyang hana peurumoh. Lakèe meu'ah. Nyoe lakèe meu'ah. Bèk lé, bak geuchik gohlom kawin kan? Kan tu bèk tapeugah bunoe bak geuchik gohlom kawin. Geubeurangcu tu. Neukalon ureueng-ureueng nyang na peurumoh ngon hana peurumoh. Lakèe meu'ah ni. Itanyoe nyang na peurumoh jak mantong, jak mantong meugaya. Na peurumoh i rumoh. Ci nyang hana peurumoh. Nyan jak u yup dah kalon. Payah kalon dah. Bèk jiôh dah peugah nyoe. Ureueng agam teuga that peugah haba bak keudè kupi. Ureueng agam teuga that peugah haba bak keudè kupi meunyoe paih i rumoh nyoe. Beungoh ban geuteubiet dari rumoh, geukheun lé peurumoh geuh, "Abang, hati-hati ya. Nanti langsung pulang ya. Ya, Adik, Abang pergi dulu ya." Nyan bak keudè kupi dihi, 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 dihi nyan. Teukhém, khém, khém keunoe, khém keudéh. Peutaba kupi-kupi keu gob, walaupun teuk mutang pada ujong-ujong. Tapi cit kalon watèe tateubiet dari rumoh beungèh peurumoh. Oh, nyan. Hana, ya, bak keudè kupi dah. Nyan bagah luwa yum tu nyan. Dan ni kalau kupi ya, tapi nak duek bak keudè kupi tapi. Nyan trok bak keudè kupi meunoe. Keu ureueng ba kupi beungèh. Pakon? Hana doa i rumoh. Maka mi, droeneuh wanita nyang sangat spesial lôn peugah. Ilôn bak-bak dakwah meunyoe teungku-teungku laén geukheun keu ureueng inong, lôn pujoe ureueng inong. Karena tanyoe mandum nyang hadir inoe dari ureueng inong. Dari pruet ureueng inong teubiet. Na nyang pruet ureueng agam. Man teungku kamoe na raya-raya pruet nyoe, nyan leumak tu. Ka, alah, manusia yang sangat, dan perempuan nyang tapeugah keu ureueng inong tu. Perempuan itu manusia yang sangat unik, unik. Jadi kalau unik ureueng inong. Walaupun hi lagèe nyan. Itanyoe meunyoe ka cinta keu sidroe-droe ureueng inong, watèe jameun. Watèe cinta sidroe-droe ureueng inong hana peuleueh lé. Aneuk-aneuk muda nyang uroe nyoe teungoh galak keu sidroe-droe dara, nyan han peuleueh lé, nyan dumpu bak mata laén seupôt. Padahai nyang kalon laén leubeh glé. Nyang nyoe agak-agak itam jangén, tapi nyoe nyang paleng peungeuh bak mata. Karena apa? Sudah ada cinta. Begitulah kejadian Kais dan Laila dulu. Ketika ditanyakan tentang cintanya kepada si Laila, apa jawabannya? "Jangankan Laila, debu yang menempel di sendalnya Laila lebih aku cintai daripada dunia dan seisinya." Itu cinta. Maka ureueng inong nyoe luar biasa. Beutôi lôn peugah. Ustaz Junaidi hari ini ceramah keudeh keunoe, jak keudeh keunoe, tapi meunyoe hana doa peurumoh. Ilôn tiep woe mi, gohlom lôn tok-tok pintoe, lôn musu moto mantong, tek, ka jaga. Nyan ba ureueng inong geupreh lôn. Tingak gamplok. Han pandai gapreh, ha. Meuteuk tawoe droe mantong, gapreh, nyang meuteuk droe mantong tawoe. Nyang kadang-kadang ureueng agam geuwoe bak keudè kupi poh 2 malam. "Assalamualaikum." Trok nam goe, "Assalamualaikum." Mana buka-buka pintoe. Lam até ureueng inong, bah inan keudeh luwa. Malam-malam keunoe peukaru-karu gob. Ustaz, meunyoe Ustaz Junaidi, preh rumoh. Ni abi sekalian yang dipeumulia di Allah Subhanahu Wa Taala. Ureueng inong, insya Allah, tameulakèe ureueng inong nyang hadir. Nyang hadir mantong tamong syurga, amin. Nyang hana hadir hom, ya, tapi nyang hana hadir. Ya, nyang hadir mantong. Nyoe kadang-kadang tameudoa meunandong geupeu, meugeujak keunoe han geutem. Bèk ilèe keuneuk bantu. Itanyoe bantu masing-masing. Hai, bantu agama masing-masing. Ngieng keunoe. Ipak geusyik, bantu agama, anggôk sagai. Bak ijak aneuk muda, ijak ketua pemuda, Pak Geusyik, kamoe neupeugöt mulod bak lapangan, Pak Geusyik, bak lapangan Keureubeuen. Ka beureh Geusyik. Hana payah peubuet keudeh. Uroe ha, sôk bajèe cantik, geuti-geuti bajèe mantong, ka taseumutan keuneuk taho, ya duek udeb, jép u muda. Ka beureh. Nyan lagèe urusan Pak Geusyik. Ureueng tuha bantu mantong, bantu kalon. Nyoe ci ureueng tuha deh, pé-pé payong, meutat-tat meuninggai maté. Nyan bah urusan kamoe-kamoe muda. Aneuk muda, nyan urusan bantu agama. Aneuk muda ci neukalon dari bunoe. Mungkin nyang beuet idang, nyang atô beulukat, nyang atô pisang macam-macam. Nyoe nyang ék-ék, nyang peugöt-peugöt payong. Tapi lôn nyang agak lucu, nam pléh nan bak payong. Ku kalon meucharter. Cit meunoe nyoe ata lôn pléh nan teucok pulang. Nyang bangkrit awak geulanggang barô. Payong geucok pulang. Aneuk muda, bantu dengan kekuatan. Ustaz meulakèe, aneuk muda nyang tem bantu dakwah malam nyoe, aneuk muda nyang tem bantu agama, aneuk muda nyang tem bantu pengajian, aneuk muda nyang tem bantu Allah, nyang tem bantu Rasulullah, nyang tem bantu agama. Ustaz meudoa nyang gohlom meukawen, peugah meukawen. Amin. Meuri le jomblo. Nyang baraya suami. Di jomblo dikata. Kan nyang lucu, bapak-bapak dah kheun amin. Nyang ka lheueh na peurumoh, ka tuha mantong kheun amin jih. Ulok-ulok. Aneuk muda, luar biasa. Antum semua ni luar biasa. Betul, Pak? Nyoe contoh aneuk muda. Nyoe galak. Ibeudôh bulèe takalon aneuk muda. Luar biasa. Lôn jak ho laén, Teungku, biasa ureueng muda saboh lagèe keu lôn. Malam nyoe jeuet kalon. Nyang hana-hana peunteng jih muda. Soe nyang jih-jih muda, nyang putra urusan jih-jih muda. Ceuramah tan sapeue tan. Tapi anak muda ni luar biasa. Anak muda. Entat muda. Tapi lôn pike kok le that muda bunoe. Kok sampai 10 boh na, kujép 10 boh, rupa jih keu laén muda. Ka, ada peutai dalam peugah. Mi, lôn dakwah hana trép. Insya Allah sijeuem, sijeuem seungoh atau 2 jeuem lah. Mi, abi sekalian yang dipeumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe Nabi Muhammad wajib hukum tacinta. Cinta keu Nabi hukum wajib. Lawét nyoe ci neukalon, di Bireuen barosa na ipeugöt bela Perancis. Mohon maaf, oh, bela Rasulullah. Menginjak kepala Presiden Perancis. Nyang pakon, tersentuh geutanyoe apabila Rasulullah dihina. Nyang pak polisi lakèe meu'ah bak polisi. Idanoe walaupun pakai bajèe polisi, tetapi watèe neuhadang ureueng-ureueng demo untuk bela Rasulullah, tapi sigoe-goe keudeh keu Allahu Akbar. Ha, keudeh keu sigoe-goe. Karena akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa Taala. Neueu mi. Uroe nyoe makin berani orang menghina Islam. Kenapa? Kita tak kompak. Tanyoe hana bersatu lé. Nyoe ka lalom. Nyang na rumoh rayeuk lalom rumoh rayeuk. Nyang na lakoe ganteng, nyang na jabatan lalom lakoe ganteng na jabatan. Nyang na aneuk miet lalom aneuk miet. Nyang na peurumoh raya lalom ngon peurumoh raya. Kadang-kadang hana sapeue na di rumoh, nyang na cit bungong sagai, cit lalom ngon bungong. Keu agama hana tapike lé, sang-sang meunurot hemat lôn tuan, ureueng geulanggang barô sang kon lagèe nyoe. Ramé lom ureueng geulanggang barô, tapi neukalon meunyoe bak agama. Hana galak, hana harok lé bak agama. Itu bukti keimanan sudah rendah. Adék, jaweueb. Tanya bak adék-adék nyoe. Adék, jaweueb. Ramé malam nyoe teungoh dakwah atau ramé bunoe watèe peujoh bu mulod? Ramé dakwah, ramé bunoe? Kah meukeujak dah. Dek, ramé bunoe, ramé malam nyoe? Ramé watèe pajoh. Ha, ni nyang bohong-bohong masuk neraka. Takut. Ni lagi sekalian yang dipeumulia di Allah. Mencintai agama dalam versi tanyoe masing-masing. Peue surat-surat banyak nyan? Tanyoe le kasyo gara-gara aneuk miet. Nyoe kadang-kadang watèe baru tameukawen, kalau na aneuk miet bereh harmonis, romantis rumah tangga. Lahé aneuk miet hancur rumah tangga. Nah, mudah-mudahan aneuk miet meunan. Tapi nyang agak-agak akai, ha. Neupeugah bèk surat-surat, bèk poh-poh, bang. Bèk surat-surat. Neutuek babah mantong. 2 jeuem. Insya Allah. Iplung, 2 jeuem maté, insya Allah. Hai. Itanyoe cinta agama versi maséng-maséng. I teungku dakwah, i gobnyan rot dakwah, rot abah. Ulôn tuan geubri keumudahan abah di Allah. Nyoe bèk neupiké bunoe watèe aneuk tanyoe meulagu keunan. Nyan na nyang ejek i likot. Kok gura su. Kok anco su. Na nyang khém i likot. Khém i likot. Nyan awak nyan iék keunoe butuh persiapan. Ét hana meutat-tat mantong ka bèrèh. Versi droe nyan. Ureueng kaya bantu agama ngon harta. Harta geutanyoe geutitip di Allah untuk keu agama. Meunyoe geutitip keu agama, kemudian tajok bak agama harta geutanyoe, maka pertanggungjawaban dikeue Allah singoh mudah. Pakon? Karena harta nyang geutitip di Allah, tajok lom bak agama Allah. Itanyoe lomba-lomba uroe nyoe. Lakèe meu'ah, nyoe kon keu ureueng kaya. Kaya jeuet, hana masalah jeuet keu ureueng kaya. Bèk singoh lôn peugah nyoe, bloe-bloe rumoh-rumoh, bèk. Kaya peunteng kaya. Ureueng kaya nyang tem bantu agama, bahkan geupeugah nyang phôn tamong syeuruga, ureueng kaya nyang dermawan, tem bantu agama. Rab péng gobnyan. Na péng. Jôi. Nyang na jabatan, polisi contoh, lakèe meu'ah, Bang. Peugah bak polisi yo teuh. Ya. Dan mangat khém-khém. Lôn urusan teuh. Awaknyan beudé dua boh. Ha. Dan peuluru jih beutôi. Itanyoe saboh hana beutôi dong. Memang polisi khém-khém. Nyan ku khém-khém, khém-khém. Tapi udah trok-trok polisi beu ukèe teuh. Nyan ku ilong ku jeuet peugah haba jih-jih that ngon polisi. Polisi di keunoe. Polisi bantu agama Allah. Paling kureueng, ini apa acara? Pengajian. Teken, ayo buat. Ini acara apa? Maulid. Ayo, lakukan. Nanti kami datangkan keamanan. Ini acara apa? Bola voli. Dah besok-besok aja buat bola voli. Corona ni. Ini acara apa? Bola. Pemain bola ka tuha. Gede, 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 gede. Nyoe kadang-kadang polisi nyang le bak-bak acara nyang hana manfaat. Lakèe meu'ah, Bang. Bak keyboard ka trok awaknyan. Urusan awaknyan bak keyboard. Meulagu tan sapeue kon goyang sagai. Bak dakwah cit na trok polisi nyoe nyang trok dua droe kadang-kadang meubeudé hana iba. Watèe trok musoh jak top-top ustaz awaknyan payah peuleueh. Bela agama. Polisi jabatan ni bela agama sesuai dengan jabatan engkau. Ni, kek bapak pensiun polisi ni. Bapak tuha pun ni, nyang pakai kacamata itu. Dia bela agama. Belakunya belaku tuha, beubena tabela agama, apa dia nalom? Meuigoe hana lé tapeugah haba, hana roh lé tabela agama, apa dia nalom? Tapi belakunya, tapi bapak saya salut luar biasa. Seorang Wakapolres, pernah jadi Wakapolres, pernah jadi Kasat, tapi hari ini bersama kita, bersama masyarakat untuk membantu agama Allah Subhanahu Wa Taala. Ustaz doakan panjang umur, Pak. Ha, ni. Kupeuék lé, kupeutreun lé, kupeuék lé, kupeutreun lé. Oh, bila lôn nampak, bila lagi tugaih. Semua dalam versi masing-masing. Mi, nyoe bunoe nyang plueng-plueng. Tak tada. Tak apa-apa, anak-anak biasa kayak gitu. Bak pulang ya. Mi abi sekalian yang dipeumulia di Allah. Ka, mi. Na cinta neuh keu Nabi Muhammad? Na sayang neuh keu Nabi Muhammad? Na rindu neuh keu Nabi Muhammad? Maka ureueng-ureueng nyang paleng paléh, lakèe meu'ah, haba lôn agak gasa. Ureueng-ureueng nyang paleng kureueng aja, lakèe meu'ah. Ureueng-ureueng nyang paleng tidak tahu diri adalah ureueng-ureueng nyang hana sayang keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayang keu Nabi, na padum-padum boh versi. Versi nyang pertama tanyoe sayang keu Nabi, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Banyak-banyak berselawat untuk Nabi Muhammad. Percayalah, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Selawat nyang geutanyoe peuék, selawat nyang geutanyoe baca, selawat nyang geutanyoe lantunkan, selawat geutanyoe bersama Allah dan para malaikat. Nyan saboh cara mencintai Nabi. Nak bagah geuturi di Nabi singoh uroe akhirat, nak meurumpok syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka singoh uroe akhirat di geutanyoe di donya nyoe beuleu-leu tabaca seulaweuet kepada Nabi. Aci neukalon. Teungku Imum nyang dong imum Maghrib bunoe, sampai lôn tuan. Nya, kemah. Kadang-kadang di gampông keunan tadeungoe-deungoe bunoe. Shalli wa sallim ya Rabbi. Ha, coba ramé-ramé. Bisa nggak? Allah aja bisa. Coba sama-sama. Ayo ya, cowok cewek. Memang mangat. Nyoe paling rapi lôn kalon aneuk miet ikeue, paling rapi. Dan inoe nyang hireuen lôn bunoe. Baru nyoe dakwah nyang hana ureueng meukat. Nyoe le that nyang spesial malam nyoe. Mulai dari boh u nyang le, na payong, biasa nyang na payong keu sigli ku. Ya, nyoe malam-malam nyoe. Ayo. Shalli wa sallim ya Rabbi ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad janjongan kami, ya Maulana ya Habibi. Ikah Allah mantong. Beuna peugah haji tadi. Aneuk manyak nyoe kobra politik. Ya Maulana ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, meunyoe han neupreh, wa ya Muhammad, ancam lom. Nyan kon ancaman keu Nabi. Meunyoe han neupreh, mam nyoe geutanyoe Nabi geutanyoe, nyoe kupreh pakon. Hana lah pupu, padahai pupu man. Neubi syafaat kemudian hari. Mi, meunyoe dubnoe cinta Nabi keupada geutanyoe. Neu mi cinta Nabi lôn peugah dua boh mantong. Neu cinta Nabi keupada geutanyoe. Jadi kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bak saboh uroe bak 12 Rabiul Awal geuhôi malaikat Jibril di Allah. Jibril! Jibril! Geuhôi di Allah. Ka meunoe, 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 meunoe. Hai mi, bék neupike mangat that peugah haba ikeue aneuk mi. Meunyoe ék tingkat ikeue nyang karab-karab maté nyan mangat peugah haba. Meunyoe tingkat peugah haba ikeue droe-droe nuri nyoe mangat, tapi meunyoe tingkat ikeue aneuk miet mi, nyoe meusosok ék peugah haba. Maka meusosok ék iundang bak TK. Ilôn meunyoe bak TK lakée meu'ah, han udeb. Hai awak pike. Na nyang pernah lôn ceuramah bak TK Lhokseumawe mi. Nyang meunoe droe kudeungoe kuceuramah, kusok ija krueng. Ibobot. Rot deuh aneuk-aneuk miet laén. Nyoe mi, nyang ban dek. Dek, dudoe anak soleh. Dudoe anak soleh. Duek. Jibril. Mangat peugah haba. Tahôi Jibril wan itu. Tantang droe keu malaikat. Jangan jawab, ini malaikat Jibril Ustaz panggil. Ayo tak panggil, iblis. Nyan cocok iblis. Mi, Jibril, geuhôi di Allah. Hai Jibril, peugah bak malaikat Malik Maut, neu cinta Nabi keu geutanyoe. Peugah bak malaikat Malik Maut bahwa uroe nyoe adalah uroe terakhir Muhammad di dunia. Uroe phon Muhammad di akhirat. Uroe nyoe Muhammad tatarek nyawöng. Uroe nyoe Muhammad meninggalkan dunia yang fana nyoe untuk masuk ke dalam akhirat. Untuk masuk ke alam akhirat, untuk masuk ke dalam syurgaku. Peugah bak malaikat peutarék nyawöng. Di malaikat Jibril geuhôi malaikat tarék nyawöng. Hai malaikat, wan. Geupeugah di Allah uroe nyoe uroe terakhir Muhammad di dunia, uroe phon Muhammad di akhirat. Gata geuutus di Allah jak u Meukah keudeh, jak tarék nyawöng Muhammad. Tapi ingat, apabila Muhammad han ék geutheun, apabila Muhammad sakét, apabila Muhammad han geutem meuninggai bak uroe nyoe, bék tarék nyawöng Muhammad. Siap malaikat Jibril. Maka malaikat tarék nyawöng geujaklah geutok-tok pintoe rumoh Nabi, geupeuserupa droe lagée sidroe ureuëng nyang cukup tari. Kareuna peue? Geujak bak Rasulullah, manusia yang paling agung, manusia yang paling soleh, manusia yang sudah dijamin syurga oleh Allah Subhanahu wa Taala. Karena wajah malaikat tarék nyawöng nyoe na dua boh. Wajah malaikat Izrail na dua boh. Nyang phon tari tampan, nyang keudua brok. Nyan soe peugah Teungku? Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa bak saboh uroe mi, geudong ngon malaikat Izrail. Neukheun, "Lôn nak kalon gata, hai malaikat Izrail, watée tatarek nyawöng ureuëng-ureuëng saleh, maka geupeurupa droe geuh malaikat Izrail, rupa nyang cukup tari, bée nyang cukup wangi, wajah nyang cukup tampan. Kan? Karena geujak bak ureuëng saleh. Neukheun lé Nabi Musa, "Meunyoe meunan meunoe, hai malaikat Izrail, aci ulôn tuan kalon sigoe kiban wajah gata watée tatarek nyawöng ureuëng-ureuëng salah, ureuëng-ureuëng maksiet keupada Allah." Neukheun lé malaikat, "Bék, hai Musa." "Pakon?" "Gata han akan ék takalon, han akan teuga, han akan kuat batén gata untuk kalon wajah ulôn tuan apabila ulôn tuan tarek nyawöng ureuëng-ureuëng salah, ureuëng-ureuëng nyang maksiet keupada Allah." Geukheun lé Nabi Musa, "Sigoe mantong keuneuk kalon." "Jeuet meunyoe meunan, meunyoe ka tapaksa, hai Musa, tatôb wajah gata." Keutika neubuka wajah di Nabi Musa alaihissalam, neukalon malaikat Izrail, keuadaan nyang cukup brok, cukup beukhét, bahkan hantom neukalon di Nabi Musa. Ureuëng seubrok lagée nyan, makhluk seubrok lagée nyan, pingsan seukeutika Nabi Musa. Tameulakée bak Allah, di geutanyoe, singoh watée geuneuk cok pulang di Allah, beutrok malaikat tarek nyawöng bak geutanyoe deungon wajah nyang cukup tampan, wajah nyang cukup meunarik. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bék amin-amin mantong, maya. Amin, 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 syurga, amin. Bayangkan. Ada gak abi di Allah mubuet. Ka. Aku buet tu, bang. Ah, nyoe bateri. Halo. Teungku protokol bareh. Syair lôn that. Ya, nyan ureuëng lagée nyan. Nyan meusoe-soe na lagée nyan. Ilong jiôh. Nyan teungoh geuduek tinggai. Nyan teuk long train pasti na syair lom. Ya. Bereh, bereh, gurée. Luar biasa. Gurée aneuk miet beuet. Oh, cocok. Meunyoe nyoe ngon cocok. Miet-miet sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Assalamualaikum. Nah, ka beureh kan? Geuteubiet Fatimah ni. Dan geuteubiet Fatimah pun geukheun, tapi deungon sakét dalam. Hai ureuëng asing. Manusia biasa trok ni, geupike di Fatimah, "Hai ureuëng asing, lakée meu'ah, ayah teungoh sakét, baginda Rasul teungoh sakét. Insya Allah singoh watée ayahanda ka sembuh, ayahanda ka teuga, silahkan neumeurumpok. Uroe nyoe hana watée neumeurumpok ngon ayahanda." Geutôb lam pintoe. Geukheun sigoe teuk lé malaikat, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," geujaweueb lé Nabi. "Fatimah, bék roh gata, nyan jamé ulôn tuan." "Soe nyan hai Rasulullah? Soe nyan hai ayah? Pakon watée lôn kalon, sang-sang agak meutat-tat lôn. Watée lôn kalon ureuëng nyan kon lagée ureuëng biasa." Neukheun lé Rasulullah, "Nyan kheueh ureuëng nyang peupisah nyawöng geutanyoe. Nyan kheueh ureuëng nyang peupisah antara rezeki geutanyoe di donya nyoe, nyang peupinah jasad ngon roh geutanyoe di donya nyoe. Nyan kheueh nyan malaikat tarek nyawöng." Jeuet ayah, urusan droe mantong. Buka pintoe, geutamong dalam. "Assalamualaika ya Rasulullah, ya Habiballah, asoe syurga." "Waalaikumsalam, hai malaikat. Ulôn tuan jak keunoe uroe nyoe untuk cabut nyawöng gata. Perintah daripada Allah Subhanahu wa Taala melalui malaikat Jibril. Hai Muhammad," tapi geutanyong di Allah, "apakah droeneuh ka siap untuk neutarek nyawöng?" Peue neukheun lé Rasulullah, "Ulôn tuan siap, tapi neuhôi siat malaikat Jibril." Karena sahabat Nabi nyang paleng gét di donya Jibril, kon Abu Bakar, kon Ali, kon Umar, kon Utsman. Tapi paleng gét ngon Nabi, nyang paleng toe ngon Nabi, nyang sering berkeluh kesah, nyang sering curhat-curhat, nyang sering geupeugah-peugah haba Nabi, geusampaikan peue mantong nyang na adalah malaikat Jibril. Hei lah malaikat Jibril, duek di samping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Jibril, ulôn tuan ka siap untuk meninggalkan dunia nyoe, Jibril. Ulôn tuan ka siap, Jibril, untuk tinggalkan semua tentang dunia fana nyoe, Jibril. Tapi ulôn tuan na nyang meuganjal lam até bacut, Jibril." "Peue ya Rasulullah?" "Tanyong siat bak Allah, ya Jibril. Kiban keuadaan umat lôn lheueh lôn hana lé singoh, ya malaikat Jibril. Dan kiban keuadaan umat lôn singoh di akhirat lam padang mahsyar." Neu-eu mi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika geuneuk woe bak Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika geuneuk pisah antara nyawöng ngon jasad, sempat-sempat mi teuingat kepada umat, teuingat kepada geutanyoe. Maka malaikat Jibril meurumpok ngon Allah balik, kemudian geukheun lé malaikat Jibril, "Ya Muhammad, umat gata akan baik-baik saja setelah gata hana lé. Tapi yang kedua, umat gatalah umat yang pertama besok yang akan dihisab di yaumil mahsyar." Jadi kalau geutanyoe kadang-kadang hana teuingat teuteupeu mi. Mi, ureuëng agam nyan cukup hana seutia mi. Na ureuëng tanyong meunoe, "Teungku, wan, soe seutia ureuëng agam ureuëng inong tu?" Ureuëng inong. Maka bak ureuëng inong iduek masa iddah. Bak ureuëng agam hana masa iddah. Nyoe. Meunyoe bak ureueng agam na masa idah, hai pike ureueng agam. Gohlom habéh masa idah kamoe kawin lom. Ureueng inong makhluk nyang cukup seutia. Neu ureueng inong meunyoe na lakoe sakét jih neukalon. Ngieng keunoe. Na lakoe sakét kadang-kadang. Meuthon-thon sakét. Ulôn tuan pernah meurumpok ngon sidroe ureueng inong di Lhokseumawe niku. 7 thon lakoe gantoe darah. Cuci darah lakoe geuh. 7 thon. Geukheun bak ulôn tuan nyang meudoa sigoe. Ustaz, ulôn tuan 7 thon ka seutia ngon lakoe nyang lagèe nyoe. Lumpuh lakoe, payah ék kursi roda lakoe. Tapi ureueng inong manusia nyang paleng seutia. Luar biasa seutia ureueng inong. Ureueng agam hana. Hana patéh. Patéh roh-roh nunggu. Mungkin. Ureueng agam, ureueng inong karab meuninggai, mantong sakét ka geuplanning lé. Teungoh sakét ureueng inong, ka geutelepon. Kiban, Dek? Siap-siap laju. Nyoe ka sakét. Mungkin teungoh ka meuninggai. Nyan ureueng agam. Hana seutia ureueng agam. Nyan meunyoe na ureueng agam nyang klik bak kubu peurumoh, ecek-ecek itu. Munafik. Pura-pura. Bokis. Kan udah peugah haba Bireuen, bokis itu biet. Geusyik kèe meudepu dah. Geupike geusyik lagèe bolu kan kok. Bokis itu bohong bak geusyik. Luar biasa. Lôn phon trok keunoe, lôn disambot Bang Bakhtiar Joli, langsung disambot oleh Pak Geuchik. "Assalamualaikum Pak Ustaz, lôn Geuchik." Ya, memang meunyoe Geuchik meunan, lôn Geuchik. Ku imum hana. Ku imum hana pede, ku imum. Sabab hana proyek lam gampông. Geuchik pede bacut. Na got, na jalan, na tutu. Geuchik pane na. Oh, meunyoe ku imum. Preh-preh ureueng meuninggai. Terima ku imum. Kadang-kadang ku imum ureueng meuninggai jeuet keu proyek. Dan na laporan ureueng meuninggai, droe meukeun, "Alhamdulillah." Kon innalillahi, alhamdulillah. Nyan nyang yo ka 2 minggu hana ureueng meuninggai gampông, meudoa ku imum, "Ya Allah, hana sagai ureueng meuninggai lawét nyoe." Nyang bèk trok bahaya nyan ku imum. Maka jih, hana nyang gantoe-gantoe. Jadi kalau hana nyang gantoe ku imum, kadang-kadang imum forever, selamanya. Selamanya aja ku imum. Tapi meunyoe Geuchik, insya Allah. Nyoe teungoh na Geuchik nyoe, na ureueng meudoa, "Ya Allah, beubagaih maté Geuchik nyan." Idong keuneuk ék Geuchik seulanjut jih. Maka lôn Pak Geuchik hati-hati Pak Geuchik. Pak Geuchik bagi-bagi proyek ngon Teungku Imum. Hai. Baroesa lôn di Kuta Blang, lôn tanyong gaji Geuchik padum, 2 juta 400. Gaji Teungku Imum 800. Na awak pemerintahan, jadi kali-kali keudroe, cocok. Tiep mugreb. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang na Teungku Imum hana jeulaih seumayang. Hana seumayang hana Teungku Imum. Na nyang keu lom, hana Teungku Imum dawa. Maka ya, oh, hana Teungku Imum, hana tode imum. Geuchik, hana Geuchik, biasa meunan. Nyan geupeugah meunan, lôn hana roh sapeue pih. Dum hana roh nyang duek nyoe acara. Até hana peureulèe Geuchik. Meunyoe lôn peugah haba nyang hék awak kamera, puta keunoe, puta keudeh, sengaja lôn. Pulsa mah nyang meurumpok péng awaknyan. Ipeuék bak YouTube, dia dah naik bagi. Mi habiskan. Nyoe malam nyoe hom sosoi keunong nyoe, ya. Dah pikir hai. Ilôn gundang yue peugah haba sagai. Mi habis sekalian yang mulia di Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng inong makhluk setia. Luar biasa ureueng inong. Ureueng inong kadang-kadang, ureueng inong nyang keunoe. Maka lôn kadang-kadang uroe nyoe malèe lôn, ikheun-kheun, ipeugah nan-nan bungong ngon nan-nan janda, beungèh teuh. Hana cocok. Nyan mengkreditkan, mengecilkan peran daripada janda. Padahai geupeugah lé Nabi, sidroe ureueng inong nyang ka itinggai lé lakoe, apabila ureueng inong nyan geubimbing aneuk geuh, geupeujak sikula aneuk geuh, geujak beuet aneuk geuh, aneuk jih keu aneuk soleh, maka ureueng inong nyan hareuem disentuh oleh apui neuraka, masuk syurga. Tapi uroe nyoe, nan bungong ibu. Janda bolong. Kan lôn keuneuk tanyong bak Geuchik, na janda nyang hana bolong? Lawét nyoe sang-sang bèk ilèe janda, gadih-gadih ka lheueh bolong. Lakèe meu'ah. Mi, nyan nan-nan bungong lagèe nyan hana peureulèe tapeugah-peugah lé keudeh. Teungoh musém-musém nyoe, tapi bèklah tabuboh nan janda. Meunoe bèk nyan. Ureueng inong makhluk nyang sangat setia. Ék geupike lakoe. Ék geupike lakoe beuthon-thon, tapi agam ék pike. Maka Rasulullah termasuk ureueng nyang cinta kepada umat, ketika geuneuk woe bak Allah, Peue nyang teubiet su, bagaimana keadaan umat lôn singoh uroe akhirat? Ummati, ummati, ummati. Mi abi sekalian, nyang saboh mi, bahwa Nabi cinta kepada geutanyoe. Nyang keudua, lôn nak peugah Nabi cinta geutanyoe. Lheueh anco donya nyoe ban bandum, rata donya ngon bumoe, kiamat donya. Idza zulzilatil ardu zilzalaha, wa akhrajatil ardu atsqalaha, wa qalal insanu ma laha. Al-Qari'ah, mal Qari'ah, wa ma adraka mal Qari'ah. Ayat-ayat tentang kiamat, anco mandum donya. Kemudian lheueh anco geupeubangkit mandum. Manusia nyang phon that geupeubangkit, ureuëng nyang phon that geupeubangkit, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jibril, jak cok Muhammad. Jibril, peubangkit Muhammad. Jibril, ba Muhammad keudeh lam syeuruga ulôn tuan. Ba Muhammad tamong syeuruga. Balah Muhammad tamong syeuruga. Geujak malaikat Jibril. Itanyoe singoh ngieng keunoe mi. Watée bangkét lam alam kubu meunoe mi posisi. Lagée duek tahiyat akhé geupeugah. Hana bajée, hana luweue. Sapeue hana. Hana teumé kalon gob. Dan bék na niet. Nyoe bék na niet kalon-kalon gob. Hana teumé pike lé keunan. Hana eu lé. Beureh, beureh, beureh. Ka. Tanyoe bangkét lagée bangkét tahiyat akhé. Bangkét duek lagée tahiyat akhé. Hana bajée, hana sapeue pih. Tapi meunyoe tanyoe-tanyoe ureuëng na seudeukah, insya Allah na bajée. Maka di akhirat macam-macam teungku. Na nyang bajée leungkap, ureuëng-ureuëng nyang tem seudeukah. Nyang bunoe-bunoe khanduri ngon ikhlas. Nyang lawét nyoe khanduri u meuseujid, khanduri u meulasah. Jok keu aneuk yatim, jok keunoe, jok keudeh. Luar biasa. Pak Geuchik, keunoe na santunan yatim. Beureh. Le. Padum droe na aneuk yatim, Pak, ya? 30. Padum droe meurumpok? Peugah, yuk, mulai. 51. Eh, cocok bina rumoh 500. Kali lôn utang lam baru, bebere ya rumoh nyoe. Eh, cocok 500 aneuk yatim. Hana mupat. Hai mi, aneuk yatim peumulia. Aneuk yatim mulia di gampông, insya Allah geutanyoe geupumulia di Allah. Geutanyoe nyoe udeb-udeb geupeumakmu di Allah gara-gara na aneuk yatim. Aci hana patéh mi. Hana patéh sigoe taci sigoe gelanggang baru tapeugah uji coba. Aneuk yatim gampông nyoe tausi meunandum. Janda-janda tausi meunandum. Bék duek gampông kamoe, hana peureulée aneuk yatim. Di kamoe peureulée ureuëng nyang na ayah, na mak meunandum, aneuk yatim hana peureulée. Ci eu sigoe, ci buleuen, ci uroe, geupeutreun bala di Allah Subhanahu Wa Taala. Udeb geutanyoe gara-gara aneuk yatim. Maka peumulia aneuk yatim. Baik ngon seudeukah. Bék seudeukah tok bak uroe mulod sangat, bék. Mi, uroe-uroe jeuet mi, uroe-uroe hameh mi, droe nyang ka hana lé mak, droe nyang ka hana lé abi, nyang ka meuninggai aneuk neuh, meuninggai ayah neuh, meuninggai mak neuh, khanduri keu aneuk yatim, jeuet. Na ureuëng tanyong bak lôn tuan, "Teungku, takhanduri aneuk yatim nyang gét kiban, Teungku? Tajak jok keu aneuk yatim atawa aneuk yatim jak u rumoh?" Aneuk yatim jak u rumoh. Gét that. Bék ya neukuto rumoh gara-gara aneuk yatim, bék ya neu. Hana peue, rahmat Allah mi. Itamong aneuk rumoh, aneuk yatim u rumoh geutanyoe, sidroe aneuk yatim 10.000 malaikat geukheun mi. Iteubiet aneuk yatim, malaikat teutap dalam. Bék ya neu. Bék ramé meulhèe mantong. Seupôt nyoe lhèe, hameh ukeue lhèe, hameh ukeue lom lhèe, habéh geulen aneuk yatim. Hana peureulée mewah-mewah that, ubé binoe aneuk yatim keupeue mewah-mewah that makanan. Nyang penting na bu jih. Tapi tapeumulia, tapeumulia jih mi luar biasa. Nyang gampông lakée meu'ah, na nujoh kadang-kadang. Khanduri 30, khanduri 44, reutôh, ribée. Aneuk yatim neuundang. Peumulia, ikeue jih duek aneuk yatim. Peurangkat gampông, likot. Bék teubalek. Trok geusyik ikeue, geusyik ikeue. Nah, nah. Beutôi kipah angén. Trok Teungku Imum, nyoe lakée meu'ah. Trok Teungku Imum, sampai, sampai. Trok tuha peuet, peuet droe geujak. Nyang keunan, keunan. Trok tuha lapan, nyang pih lapan geujak. Ah, duek, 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 keunan. Watée trok aneuk yatim, aneuk yatim ah, sini, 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 sini. Ya, ya, sini, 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 sini. Tahu likot. Ah, sana, sana. Di dapur, eh. Watée trok aneuk yatim ka bak dapu. Ya, nyang keu lam aneuk yatim. "Adik, sabar ya. Nanti kita makan. Biar bapak-bapak dulu yang makan, nanti baru kita makan." Oh, buat. Kiban cit, balik. Ban trok geusyik, beulikot keudeh. Tong geusyik. Trok Teungku Imum, kana Teungku Imum meudoa, hanjeuet beulikot, teutap inoe itu. Jadi keu abah dia tu. Trok tuha peuet, ban peuet keudeh beulikot. Watée trok aneuk yatim, peumulia. Hai mi, igeusyik makanan mangat ka biasa, peurangkat gampông ka biasa makanan mangat. Maka watée takalon sigoe-goe di aneuk yatim watée ipajoh meukara-kara ni. Kan, hai ma, hantom kalon ni. Jareueng ikalon. Na nyang kheun lom, aneuk yatim peue teungku batat-batat that. Hai mi, aneuk yatim cit batat, kadang-kadang hana ayah. Itanyoe nyang na ayah, na ma teuh batat kadang-kadang. Kecah ku. Inyoe. Itanyoe kadang-kadang sebelah mata keu aneuk yatim. Baik geupeugah lé Nabi, "Aku bersama kafilul yatim, hakadha ma'i fil jannah." Aku bersama orang-orang yang membina, membimbing, membina aneuk yatim, memelihara aneuk yatim, hakadha ma'i fil jannah. Oke, maah ureueng kaya lé ngon barô. Roh hana cocok ni ajok péng 10 ribèe keu aneuk yatim, hana cocok. Bila peureulèe nijok keu aneuk yatim nyang peureubeuleuen. Hana ramé aneuk yatim gampông tanyoe. Cok dua-dua droe sapo mantong. Nyan jeuet urusan lôn. Neuk, ada gaji sama bapak 1 bulan 200 ribu. Kamu 200 ribu, 100 ribu, keujak sikula. Luar biasa nyan, Pak. Meunyoe nyan ék tapeugöt, insya Allah gampông-gampông teugöt. Jauh dari narkoba gampông. Aneuk-aneuk geutanyoe teubereh. Nyoe hana, kita terlalu duniawi, Pak. Hai. Ilong aneuk ni udah juga. No. Geutanyoe terlalu duniawi, Pak. Aci neukalon. Geutanyoe meunyoe bak seudeukah, Pak, brat keudéh. Geujak panitia mulod. Assalamualaikum. Salam. Pak, kami panitia maulid. Pak, ni membuat maulid, Pak, tanggal 15 di kampung Gelanggang Baru, Pak. Oh ya, bentar ya. 20 ribèe. Moto CRV rumoh dua boh. Peurumoh lhèe boh. Cocok 20 ribèe teuh aju. Hana cocok. Teuh aju neukalon. Meunyoe jak u meuseujid. Jak u meuseujid neukalon. Watèe ihue calèe. Ka cukôp le su pih calèe. Ting. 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 Ôn 1000 geujok nyan. Ladôm watèe geubuka dompet dikeue geutanyoe hayeuet teuh keudéh. Lam dompet ôn 100. Sat. Tapike keuneuk cok. Hana geucok. Sat geubilang. Ôn 50. Sat geudagang. Ôn 20. Sat geudagang. Ôn 10, sat geudagang. Kalon geujok jih. Ôn 5000, hana geujok jih. Ôn 2000, kalon geujok jih. Geumita bak ujong na ôn 1000 beukah saboh. Nyang keunan, nyan ban. Tapi coba kalau masuk ke Suzuya, 500 ribu biasa, kheun lom bak peurumoh, "Bunda mau apa?" Ambil terus. Hai meuruwa aku. 500 ribèe meunyoe bak Suzuya biasa, tatamong Indomaret teungku sigarat. Biasa trok 70 ribèe, 80 ribèe sigoe beulanja. Aneuk-aneuk geutanyoe peue kheun nyan Jordir Kot, apa makanan yang kecil tu? Gak ada manfaatnya sama sekali. Tahu kamu? Ilong tak icah. Di awak Indomaret, Alfamart nyan pi makanan nyan ci ikeu aneuk miet peudua. Hana mampu pi urusan kai 15 ribèe. BO kueh na mainan di dalam. Tapi tabloe, tapi meunyoe panitia masjid atau ada bileueng-bileueng seudeukah meurumpok ôn 100. Oh, sosoh. Nyan ban nyoe keu agama. Itu nyang meunoe mindset, Pak. Ketika keu agama sang-sang abéh. Ketika nyang tabloe nyoe, oh man. Nah, tinggai. Tapi sebenarnya beubalik, Pak. Nyang tajok keu seudeukah keu masjid, nyang bunoe khanduri mulod boh manok, insya Allah singoh akan geubalah boh manok di Allah. Lam kubu meurumpok boh manok. Nyang sie manok akan geubalah sie manok di Allah. Mi, bunoe ban-bandum bunoe nyan nyang neumeukhanduri, singoh geubalah di Allah. Beuneupatéh. Singoh tanyoe lam kubu deuk-deuk droe mi. Deuk, hana droe-droe, deuk-deuk sagai. Na ureueng peugah meunyoe donya deuk-deuk droe, meunyoe lam kubu deuk-deuk sagai. Mi, nyang na kiriman geubri di Allah, amai-amai geutanyoe lam donya, seudeukah-seudeukah lam donya geukirém. Tiba-tiba ka na boh apel. Tatanyong, "Ya Allah, kok na boh apel?" Geukheun di malaikat, "Nyan keuh nyang tajok keu aneuk yatim jameun dua boh, na teuingat keuh?" Takheun, "Ya Allah, pakon dua boh kujok? Meunyoe kuteupeue lagèe nyoe 10 boh kujok." Baru ka teuhero ka. Kheun di malaikat. Nyoe tiba-tiba ami trok makanan. Tok, bu mulod. "Ya Allah, kok na bu mulod?" Nyan keuh nyang khanduri jameun. "Ya Allah, teulah ku ya Allah, khanduri ngon iték masin. Meunyoe kuteupeue lagèe nyoe ngon kaméng kusie." Tapi bunoe insya Allah kamoe bak jeuet bu na kaméng. Hai si, kaméng bunoe meungoh. Hana spesial keu teungku meulimong. Meundeh kan geusie kaméng-kaméng laén. Dub noe gampông, padum péng gampông, cukôp le nyoe. Saboh kaméng kan. Nyoe aneuk muda, habéh acara ni aneuk muda minta sama keuchik bakar-bakar kambing. Cocok aneuk muda? Ya, Pak Keuchik, oke. Peugah meunoe, ha, mungkin. Peugah meunoe, brat tu. Jok kaméng saboh. Aneuk muda, nanti undang Bapak Babinsa ni. Babinsa nyoe hai jeuet woe lé. Dah biasa cok beutôi ya woe ju. Nyoe kalau geupeugah meunoe hana woe lé. Dah até awak nyang pami, dia terjebak. Ah, terjebak. Biasa kayak gitu, bang. Babinsa tu foto-foto, foto-foto, ya duek ngon teungku sigoe, ka gadek. Malam nyoe hai jeuet woe, nyewa uhut cio. Nyoe jak bak dakwah, babe-babe, bak dikangkan. Ni habis sekalian ni. Muhammad! Balik bahasa. Muhammad uroe nyoe, Muhammad uroe kiamat. Oh, kiamat uroe nyoe. Nyoe, Muhammad. Perintah daripada Allah dengan kemuliaan keagungan Allah Subhanahu wa Taala. Muhammad, silahkan masuklah dalam syurga Allah yang maha indah, yang sangat indah. Mi, Nabi geuyue tamong lam syurga, peue teuma geupeugah, Jibril, sampaikan rasa terima kasih, alhamdulillah kepada Allah, aku bersyukur kepada Allah. Tapi Jibril, lôn Jibril akan lôn preh umat lôn tamong syurga. Jibril, lôn tuan, lôn tamong syurga paleng akhé, lheueh umat lôn tamong syurga. Nabi bangkét singoh, geupreh umat, baru geutamong Nabi. Nyan Nabi, meunyoe geusyik tanyoe kira-kira kiban? Ban geupeubangkét geusyik. Geusyik gelanggang barô, bangkét. Amanah Allah tamong syurga, meunyoe syurga. Amanah Allah tamong syurga. Geukheun geusyik, oke. Hana tinggai geuh. Deh ka geukheun, ilôn keuneuk preh ureueng gelanggang barô. Geukheun malaikat, oke. Ureueng gelanggang barô tamong syurga, droe tamong neuraka. Hai meunoe desya geutanyoe geutanggong geusyik. Kana meunoe mi. Mi. Ini hati-hati ya, pimpinan-pimpinan hati-hati. Kita semua, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim, wa tukallimuna aidihim, wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Apapun kita di dunia ini, kullukum ra'in, kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Kita akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bupati, saboh masyarakat Bireuen geulakée pertanggungjawaban di Allah. Camat, saboh kecamatan. Mukim, saboh kemukiman. Geusyik, saboh gampông. Lorong, saboh lorong. Lorong peuleueh. Bèk leumah-leumah keu lorong, jok-jok péng keu gob, maté ni. Kamoe teupeu hana sapeue na rakyat biasa. Rakyat biasa, ureueng agam, peuleueh. Pertanggungjawaban. Inong droen, aneuk droen, tanyoe tanggong jaweueb bang. Ilôn seandainya bisa memilih dulu, akan jadi seorang wanita daripada laki-laki. Mangat jeuet keu ureueng inong, hana teupeu. Ureueng agam kobra. Aneuk na seumayang, droe tanggong jaweueb. Aneuk peurumoh hana pakai jilbab, droe tanggong jaweueb. Peurumoh buka aurat, droe tanggong jaweueb. Peurumoh pakai Facebook, pakai WA, pakai Instagram, jak foto-foto. Beu foto, ieu di agam-agam laén, lakoe tanggong jaweueb. Ureueng agam peuék foto bak Facebook, ureueng inong hana desya, tenang. Ureueng agam hana seumayang, santai, hana desya. Ureueng inong hana geujak beuet, santai, hana desya, tapi droen bangai. Karena lakoe hana beuet. Ya, mi. Maka mi, ingin keunoe. Di ureueng agam beungoh wajéb pugoe peurumoh. Dek. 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 Dah, dah, yuk. Dah, dah, yuk. Dah, yuk. Jeuet. Hai meukai monggo dah gunggu. Bahkan ureueng agam jeuet poh ureueng inong. Tapeugah sigoe dua goe, duek ikeue rumoh hana jilbab. Ureueng inong kayém that. Jilbab hana duek ikeue rumoh, 10 ploh beungoh duek ikeue rumoh, 10 ploh beungoh hana jilbab. Teuntèe, "Kak peugah hana jilbab." "Peue jilbab? Rumoh droe ku." That lah aku ikei. Rumoh droe ku. Nyan ureueng agam tanggong jaweueb. "Dek, tamong dalam, pakai jilbab." Tanggong jaweueb. Ilôn na pernah sigoe lôn kheun bak bunda i rumoh, "Sayang." Urusan rumoh droe ku lôn. meuri ureueng hana romantis sagai. Tahai keu peurumoh keu meunan sayang, adinda, beb. Nyoe meuri nyang, "Oi, ma siagam, ma idola, ma idola." Astagfirullah. Astagfirullah. Enggak boleh, enggak boleh. Astagfirullah. Nyoe hana sengaja. Jangan, jangan. Dudoe anak soleh. Hadiah 50.000, dua. Nyoe bak lôn, bak geuchik lom tu. Ai! Mi, ureueng agam dan, lôn na pernah sigoe, lôn kheun bak bunda, "Sayang, nanti habis maghrib, lôn woe sikula." Lôn guru, Mi. Lôn guru. Lôn woe sikula, lôn peugah. Lam moto lôn telepon. "Sayang, nanti habis maghrib jalan-jalan ya." "Ya, ya." "Ke mana kita?" "Lhoksukon aja." Taba ureueng inong jalan-jalan nyan pahala. Ureueng agam, ba ureueng inong jalan-jalan pahala. Teungoh-teungoh lagèe nyoe ba. Ada ureueng agam na, watèe teungoh sehat hana ba-ba ureueng inong. Watèe ka sakét baru peugah. Watèe ka keunong stroke, ka teuéh rumoh, ka keunong asam urat, ka lumpuh siblah badan, baru kheun, "Dek, nyang paih tajalan-jalan, Dek, ya." "Ah, Bang, nak kutarék kuhu." Watèe ka leumo, jinoe lah. Ya, ureueng malam-malam minggu, watèe hana-hana kegiatan, "Sayang, naik sini, ayo." Jak puta-puta beureuen, bajeuet-bajeuet bakso, woe lom. Oke, pahala. Lôn peugah, "Bunda jalan-jalan ya." Habéh maghrib, kali, "Oi dong hom." Habéh, itengok ureueng agam kan bagah, bram, brum, bram. Karena ureueng inong lambat that. Kamoe agam pane na, brum, lhèe boh bati dah kan. Taboh jok-jok tahong, ka aju, ka aju. Maka idong kadang meunyoe ureueng inong teungoh pakai bajèe. Idong dalam manoe lah. Pajan manoe, watèe gacok silop. Karena bagi piléh silop mantong. Ureueng inong ka jikok le silop. Itanyoe pane na, ho tajak Swallow. Jak meuseujid pih nyan, jak Suzuya pih nyan. Hana urusan ngon Swallow nyan. Di ureueng inong macam, na nyang peuduek hana sôk-sôk inan. Ha, ladôm ureueng èt, silop kupanyang meunoe, pane cocok man. Ureueng èt buntok lom, tumbon lom. Tem ah ureueng inong. Ya, neupakai pakaian meucocok ngon droe, neueu tuboh nilai. Ladôm simpati Islam, nyan pakai moto Hiace hana cocok. Ha, meunyoe raya pakai beuraya, ureueng inong beumuphom. Nyoe kon, dek ureueng ubé raya, leumak ubé tiga, pakai bajèe keutat, tapiké HP dum inong. Tapiké lagèe seunjata dum rumoh, ngon sang polwan nyan. Na gantung-gantung seunjata, padahai kon cit leumak brok dum. Tem ah ureueng inong. Ka biar aku itu gagal. Lôn peudeh joh dah. Itu pi mana mek lôn. Isôk bajèe agak teubeuet bacut meunoe. Deuh punggong, kan meuseujid na pakai rok. Deuh teuh punggong, lôn tanyong bak bunda, bak peurumoh lôn, "Mau ke mana?" "Kan jalan-jalan." Kayak gitu pakaian. Ah, terus yang mana lagi? Eh, kamu itu udah punya suami loh. Tatôp punggong baju. "Oh ya bang, maaf bang." Ida mau dah yang tahu je. Ya juga. Hana boleh. Dewa dia, hana preh lôn, ayo kau preh ni nama dalam yang ada. Nyambai dia orang agam. Nyoe kan, ureueng inong jaga diri. Kak Nong, jaga diri. Beutôi lôn peugah. Kah jadi jaga diri Kak Nong. Hai. Ida neuh, meunyoe hana lakoe ni rumoh jaga droe. Droeneuh aurat droeneuh keu lakoe sagai. Keu gob hana peureulèe. Ladôm di ureueng inong meunoe. Watèe keu lakoe droe hana meuhi, watèe keu lakoe gob gèt hi. Nyan hai dali. Watèe keu lakoe droe lagèe burông tujôk. Tapi watèe jak-jak teubiet jak u keudè jak bak Suzuya, ya Allah, watèe geu lakoe. Peurumoh kèe bukon. Hana geuturi lé nyang toe peurumoh. Sabab watèe di rumoh lagèe mak lampir. Itu ngon ôk keuribo nyang ngon gutèe nyang ka thèe mantong. Mi, droeneuh ngon lakoe peureulèe peugah. Hai Mi, aurat jaga. Contoh, ijak awak PLN, ijak awak PDAM rumoh droeneuh. Nyan hari-hari minggu. Assalamualaikum. Hana lakoe, hana payah teubiet. Waalaikumsalam. Siapa? PLN. Kantornya? Bukan orang ni. Tapi kantor PLN. Kan peugah petugas PLN, bèk kheun PLN. PLN pikir kantor PLN ijak keunan rumoh tu. Nyang piyo tu. Siapa ni? Orang PLN. Ada apa ya? Enggak, Kak, mau jumpa sebentar. Maaf, enggak ada suami. Nyan peurumoh nyang göt. Nyoe kan. Diôk mantong bulut. Ada apa ya? Hana yum peurumoh lakoe, nyan tanyoe ureueng agam desya. Maka di ureueng agam, peugah ureueng inong, "Dek, beudah yu." "Ye, Bang." "Peue jeuet-jeuet, beudah yu. Hana seumayang kah, hana ingat buat teungku malam nyan. Kah hana seumayang, kèe desya aku." Ngon ureueng inong jeuet meunan. Tapi ureueng inong ngon ureueng agam jeuet. Abang. Oi. Abang. Suboh, Bang. Suboh, Bang. Bang, suboh, Bang. Ikheun di ureueng agam. Hai, Dek. Hai, kau pikir. Seumayang. Oke, selamat tinggal. Jak u dapu. Karena hana tanggung jaweueb. Hana tanggong jaweueb. Jaga, jaga. Bèk peugah keu geuchik. Daya tanggong jaweueb, tanyoe lakoe. Paleng kureueng peurumoh teuh beujiôh agama. Kawin bukan hanya soal kawin. Berumah tangga bukan hanya soal punya anak, bukan hanya soal peugah rumah raya, bukan. Tapi berumah tangga, bagaimana mendidik istri untuk menuju ke syurga Allah Subhanahu wa Taala. Brat buet meukawen. Maka neu'eun manyak-manyak lawét nyoe. Ilôn na pernah ureueng telepon lôn, neu'eun manyak lawét nyoe meukawen. Ilôn ramé ureueng curhat bak lôn. "Assalamualaikum, Ustaz Junaidi." "Waalaikumsalam." "Maaf, Ustaz, mengganggu." "Ya, udah mengganggu nih, kenapa ya?" "Ah, gini, Pak Ustaz, tadi malam kan, inilah, saya baru kawin, Pak Ustaz, baru 2 bulan kawin." "Ah, terus, umur kamu berapa?" "21." "Suami?" "21 setengah." "Oh, kenapa?" "Enggak, tadi malam kan ada masalah sikit di rumah sama suami. Terus suami marah, terus saya ditalaknya." "Jatuh talak?" "Jatuh. Tapi dia udah minta maaf." "Eh, udah minta maaf?" Dia pikir selesai ngon minta maaf. Talak ki, "Maaf ya." Hana ileumèe. Meukawen mudah-mudahan. Meukawen bukan soal punya anak, tapi bagaimana membawa seorang istri ke syurga Allah. Mi, droeneuh ureueng prèk nyang mat gunci syurga, ai jeuet kalon lakoe droeneuh. Kalon bri? Oh, hana. Nyan seupôt lakoe jih. Berarti le janda bolong dong. Ai mi, nyang mat, nyoe peugah ilmu. Nyang mat, nyoe bèk ilèe peuet gulèe. Hah? Oh, keu acara lheueh nyoe watèe pajoh. Luar biasa, na pajoh-pajoh lom watèe. Salah tapreh lah. Hai! Pernah na peugah bunoe? Mi, tanggong jaweueb. Nyang mat gunci syurga lakoe droen, walaupun hana hi deh. Ladôm na ureueng tanyong, "Eh, mungkin mat lakoe lôn mat gunci syurga, Teungku?" Lagèe nyan hi. Lagèe awak mat gunci neuraka. Memang ureueng agam, mat. Ureueng agam. Jadi suami baik-baik yang bertanggung jawab. Istri, anak, tanggung jawab kita sebagai seorang suami. Nyoe beuna beuet. Adik, sayang ada ngaji? Ada pergi ngaji? Di mana? Hah? Ar-Raudhah. Oh, Balai Ar-Raudhah ya? Ar-Raudhah. Raudhah awak Jawa ke? Kah, pre juga. Hai, Balai Ar-Raudhah. Siapa pimpinannya? Hana hai dah, kan? Hai. Nyang tamong syurga jih nyang paleng pat. Nyang tarék ramé, nyang peuté syurga. Ku dakwah hana. Ku dakwah lôn teuh tamong syurga. Pulang nyang péng lam ulèe. Ilôn hana. Kalau ku dakwah péng lam ulèe. Teungku Bahtiar Juli geutanyong bak lôn. Kèe meu'ah bang, nyoe peugah rahsia droen laju. Ngon, ngon bang. Jadi wah nyan diganggu. Geutelepon lôn Bahtiar Juli. "Assalamualaikum, Teungku Junaidi." "Waalaikumsalam." "Nyoe kèe meu'ah Teungku Junaidi. Nyoe kiban masalah administrasi droen?" Peugah ilôn. Lôn peugah ilôn, hana urusan ngon péng. Ilôn padum nyang ikhlas ureueng Gelanggang Barô jok keu lôn. Pulai na ureueng kaya-kaya. Rumoh bebe raya lôn peugah. Ha, mungken bacut. Nyoe masalah agama. Hah? Susah dalam peugah, péng beusekian, beusekian, kadang-kadang nyoe bateulôn tem jak sekian, padum ngon ikhlas. Nyan beureukat geubri lé Allah. Ilôn teungku-teungku nyoe, meunan dum teungku sang meunan. Watèe geujok seudeukah, lôn cok. Karena hana huköm tulak seudeukah, huköm tulak seudeukah makruh. Cok ju. Meunyo hana geujok, ada preh lah sampai geujok. Han mungkin, han mungkin gaya geujok. Padahai mungkin hana geujok deh. Pasti geujok lah. Ya kan? Insya Allah. Ka, ingin keunoe. Hai. Mi, ureueng agam, tanggung jaweueb. Beutôi lôn peugah. Neupiké dan tanggung jaweueb droe sekedar mita péng jak beungoh woe seupôt. Wrong. Salah. Ureueng agam lé nyoe. Ka lôn, hék that mita péng. Beungoh kujak malam, kulembur lom. Ka eu. Ikai rumoh, ka eu, peubuet kai rumoh. Ilôn nyoe letih, capek lôn capek. Geupiké gobnyan ka habéh urusan ngon capek. Teupeuleueh geujok 4 ka 5 juta, ka habéh urusan. Gobnyan, bukan itu intinya, tapi intinya agama. Ureueng inong tanyoe jiteupeue agama. Maka ka hanjeuet tapeurunoe keudroe teuh, jak jok bak beuet. Yue jak meulasah. Yue jak bak balai-balai pengajian. Kadang-kadang di peurumoh geutanyoe gaya mantong tiga. Pulo peurumoh-peurumoh lewat nyoe. Nyang carông cit meusolek saja. He, he, keunoe, he, he, geude. Nyoe bak HP ni lah. Tayue meusuci hana itiong. Urusan. Mi, hana rot. Jak beuet. Ureueng agam pih meunan, jak beuet droe ilèe. Bèk dôh yue goe. Aneuk miet sigoe isi uroe hana jak beuet beungèh langsong. Hana jak beuet kah? Ngat ngaji deh. Ngaji terus. Igobnyan 5 thôn ka tinggai geulagang barô, meusigoe hana jak beuet. Mubu. Dek, ada ngaji? Ayah ada ngaji? Jangan bohong, yang mau masuk neraka. Yang ayahnya nggak pernah ngaji, angkat tangan. Nya jadi ibu mati gepok. Hai, Dek, adik. Ha. Ngaji buat doa untuk orang tua. Saham kita di dunia sampai akhirat bukan ladang sawit. Mohon maaf. Saham kita di dunia sampai akhirat bukannya mobil mewah. Saham kita di dunia sampai akhirat bukan rumah mewah. Saham kita di dunia sampai akhirat bukan kebun mewah. Tapi saham kita yang terbesar, anak-anak kita besok. Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min thalathin. Kecuali seorang anak Adam meninggal, putuslah hubungan dengan dunia, kecuali lhèe boh perkara, Teungku. Termasuk salah satunya adalah waladun solihun yad'u lahu. Lôn peucuntoh bak droeneuh saboh. Abu Tu Blang Blahdeh, Abu Lhok Nibong, Abu Kuta, Mudi Mesra, Abu Panton, nyang bahagia soe mi? Lam bayangan lôn tuan nyang cukup bahagia daripada ureueng-ureueng nyan adalah ureueng syik, ureueng syik gobnyan. Ayah bunda, ayah bunda, abi ngon ummi, cukup bahagia meninggalkan anak-anak soleh. Bapak, hidup ini bukan tentang hari ini, tapi tentang bagaimana esok mereka jadi orang soleh atau tidak jadi orang soleh. Duduk anak soleh. Tentang mereka, bukan tentang kita. Orang tu ka mati, kalian. Ka hihi manyèt tu. Maaf, Pak. Umu Nabi 63 thôn. Nyang ka umu lewat 63 thôn, siap-siap. Karab trok. Ka bonus. Bagi si pada umu. Aduh. 46. 56. Karab nyan. Halo. Ustaz Junaidi buet dosa, Pak. Hah, trép mantong. Nyan meunyoe taikot bak umu Nabi, tapi maté nyoe lagèe boh jambè. Kadang-kadang boh jambè nyan cit dikalon, barô bungong ka rhot. Kadang-kadang barô muboh ka rhot. Kadang-kadang teungoh mirah rhot. Kadang-kadang ka itam ya tu. Hana rhot-rhot. Tacet-cet hana rhot cit. Meunan cit geutanyoe. Kadang-kadang aneuk miet ka meuninggai. Kadang-kadang remaja, watèe nyan SMP ka meuninggai. Kadang-kadang nijak kuliah ka meuninggai. Kadang-kadang teungoh kuliah ka meuninggai. Kadang-kadang keuneuk ék geusyik. Ka lheueh lewat pengumuman lewat, keuneuk pelantikan ka meuninggai. Kadang-kadang ka Tuhan, ku ka meunoe-noe bak geutanyoe. Ku meunoe lôn meuninggai. Ya Allah, meugah meuninggai bapak nyoe. Hana meuninggai-meuninggai cit. Sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ureueng agam, jaga aneuk waladun soleh. Dek, kita harus banyak bantu orang tua. Kayak mana doa dua orang tua? Coba, satu, dua, tiga. Rabbighfirli. Eh, yang belakang kok kenapa nggak bersuara? Ada ayahnya lagi ya? Coba semuanya yang kompak, biar orang tua kita sayang sama kita. Rabbighfirli. Nah, apa beda laki-laki dengan perempuan? Perempuan lebih cepat dia ingin menampakkan dirinya, gitu perempuan. Lebih roh dirinya, mengkek. Mi, hai Mi, nyoe saham tanyoe, Mi. Tanyoe nyoe hana lé, nyang likot-likot nyan saham nyang duek-duek bak parék nyan. Oh, na Abu, jaga beugöt Abu aneuk-aneuk tanyoe. Jilun fi yaumil mustaqbal, generasi di masa yang akan datang. 20 tahun yang akan datang, Gelanggang Barô ini akan dipimpin oleh anak-anak kita yang tinggi-tinggi ini. Memang nyoe ka hana meupuhi cit kalon. Tapi kan keu calon geuchik. Mungkin na nyang jeuet keu polisi, mungkin na nyang jeuet keu tentara, mungkin na nyang jeuet keu ulama, mungkin na nyang jeuet lagèe Ustaz Junaidi, mungkin na nyang jeuet keu peurumoh ustaz. Hai, kon lom ustaz laén. Nyoe generasi, nyoe pane lom. Timang-timang bong lagèe tu. Timang-timang gaya lagèe tu. Tenaga jah na lé. Maka adik-adik yang muda-muda, kamu jangan lalai, Dek. Anak muda mana? Anak muda, angkat tangan. Kamu anak muda, hai, Pak. Lihat, Pak polisi, tangkap aja, Pak. Anak muda, eh, listen here. Anak muda, don't to be lalai. Bèk lalai, anak muda. Anak muda bèk sibuk ngon sabé-sabé, Dek. Bèk sibuk ngon rukok, ya. Uroe jih peugah meunyo hana meurukok lagèe bencong. Uroe nyoe bencong-bencong meurukok. Nyoe Teungku, ilôn na pernah ikheun Teungku. Na meurukok Junaidi, hana, lagèe bencong kah. Tapi uroe nyoe bencong rukok ipiep Teungku. Hai Dek, bèk lalai. Bela agama Allah, beuna ileumèe. Anak muda ada pigi ngaji Teungku? Belum? Buatlah satu malam tu anak buah, anak muda pengajian. Insya Allah. Nanti sesekali boleh undang Ustaz Junaidi. Boleh. Hana payah pikir sapeue, penting bu mantong. Hai lôn tukon tajak keunoe, mungken hana bu, duek keunoe keudè gampông, padahai mungken hana bu. Anak muda, buat satu malam pengajian. Peugah pengajian anak muda semalam. Malam Sabtu. Teungku-teungku undang yang muda-muda. Yue bi materi-materi muda. Bab nikah, ajarkan ke mereka. Bèk jak peugah masa sakratul maut bak anak muda. Ya, bak ijak anak muda bak buet. Kita akan mati. Semua kita akan mati. Semua kita akan, ya Allah Subhanahu wa Taala. Ikheun lé anak muda. Oh, apa lé? Hana seumangat udép bacut pih. Nyoe, watèe jak buet nyoe baru sakratul maut. Meunyoe nyoe watèe jak buet, beutôi. Bapak-bapak sekalian, sebentar lagi malaikat akan datang pada kita. Tunggulah, tunggulah. Nyan jeuet. Bak ibu-ibu, bersuci, takzim keu lakoe. Peureulèe. Tanyoe bu, ureueng inong, tanggung jaweueb kiban bu, kewajiban ureueng inong, menerima pemberian suami sekedar apa yang diberikan. Ya, terima. Bèk watèe geupuwoe lé suami, nyang tapeurunoe, Pak. Bèk watèe geupuwoe lé suami. Nyoe neupuwoe keu lôn, ah. Nyang tapajoh sabe-sabe. Kangkong, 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 kangkong sabe-sabe. Nyan na ureueng inong, nyan peurunoe kiban adab bak suami. Nyan kiban melayani suami. Ureueng inong ngieng keunoe. Idanu éh mantong hanjeuet peulikot suami. Brat that suara mi. Halo. Mangat nyoe keuh? Pakon mangat nyoe? Ini meunoe, meunyoe ka le-le that nyoe le pilihan. Ya kan? Hai lhèe boh empat. Woe keunoe tiga, woe keunoe tiga, woe keunoe tiga. Amai saboh kan pakai adat sasa ya. Adat brok-brok tu, adat sasa ina. Agak-agak tua paro-paro bacut, aku dah pakai aju. Meunyoe nyoe ka gèt nyoe tantang nyang muda bacut. Jih ka abéh baterai. Ka. Mi. Droe. Droeneuh nomor 6, Mi. Paleng kureueng, Mi, neuteupeue keuwajéban droeneuh. Neu ureueng inong, le salah lé nyoe. Nyan ngieng keunoe ureueng inong. Maka jih hana meurunoe. Ureueng inong nyang hana beuet kalon nyoe. Ureueng inong nyang hana beuet kalon. Beungéh ngon lakoe. Cerita bak FB, jak cerita bak WA. Bosan sama suami kayak gitu. Udah jelek jahat lagi. Peugah brok lakoe, desya. Trok malam, hana peugah-peugah haba. Trok singoh hana peugah haba. Iem. Peulikot lakoe-lakoe. Singoh beungoh jak peugah bak gob. Jak peugah bak gob lom. Tak peduli, biar aja kayak gitu. Jatuh diri dia kayak gitu. Pike ka beres that nyan, ngieng keunoe. Ureueng inong simalam mantong. Teungoh geuéh mi, beungéh keu lakoe sampai singoh beungoh. Han tem peugah haba ngon lakoe, geupeulikot lakoe mi, sampai singoh beungoh, mati ureueng inong nyan, mati lam keuadaan laknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan apabila mati gobnyan, bèk ilèe syeuruga, bèe syeuruga hana meurumpok. Ngon kamoe agam. Brat ureueng inong ku. Man teungku, hai taéh teungku meuhadap ureueng agam sabe-sabe teungku, ku ancô geuh. Ilôn na pernah lôn hadap ureueng nyan sabe-sabe teungku, malam teungku mimpi lumpo hantu ku. Kana kayém talong-kalong nyan teungku, lagèe kejar-kejar di setan teungku. Talakèe idin, "Abang, adék peulikot bang beuh." Mak meunyoe lagèe nyoe lakoe keu ék takalon. Tema, tema. Ya. Tu lagèe nyoe lakoe kan ék takalon tapi. Akai tanyoe, oh, aneuk muda. Aneuk muda meunyoe mita peurumoh nyang tari phon. Nyoe, teuék dawa keureuja. Trok rumoh ada penghibur. Ban dawa keureuja hék-hék, ban poh 5 ban dawa keureuja ureueng kantô, buka pintu. Ka geupreh lakoe ngon lipstik, ka geupreh peurumoh ngon lipstik, ka geupreh ngon bedak, "Abang baru pulang ya?" Oh, maka dah ya dah. Nyoe ka tawoe rumoh, takalon peurumoh ngon bajèe daster ka duek sampéng dong broh na. Takalon ngon toh peurumoh, ngon toh broh na, diri dia ngon toh. Eh, mangat sot lagèe. Ai mi, ai. Ureueng inong beuet takzim keu lakoe. Cara peugah haba ngon lakoe. Bèk babah dapu neuh, "Bang! Bang!" Icok ija dia dah. Anjing ngon lakoe meunan, kiban cit. Tajak na, "Abang, tak tolong boleh?" "Apa?" "Ija dek abang hai buet." Meunyoe ureueng inong ureueng agam muphom jih hana meunan. Meunyoe ureueng agam muphom, i rumoh teumampoh. Agam muphom. Teumampoh, ureueng agam jeuet teumampoh. Nabi cukup le geubantu buet-buet Aisyah. Pakon ureueng agam lagèe nyoe lagèe raja udép. Duek ureueng agam nyang na teupeu jih na. Duek peurukok, nonton TV. Kupi dek, kupi dek. Dek kacok jih sa dek. Kacok jih sa. Lagèe babu ureueng inong i rumoh. Nyang peugah cit ureueng inong lôn ka tuha, ka tuha. Buet jih peubuet meunandum. Nyang peugah, "Teungku peurumoh lôn hana tari lé." Padahai na tari. Takalon gobnyan teungoh geuseumurah. Eh, tari geuh. Takalon gobnyan teungoh geuadé ija, teungoh beu ija dua boh ember. Takalon gobnyan i dapu teungku, teungoh geublender, teungku geumat blender. Eh, tari ureueng inong lagèe nyan. Bawalah sesekali ke salon. Bah sigoe-goe jak susia, gantoe bajèe-bajèe barô. Bèk bajèe apak nyan. Cat muka sigoe-goe, rebonding. Cat muka sigoe-goe, boh beudak-beudak. Nyang peugah teuk, "Uman, hai, keu banget. Bunoe kan kuduek bak kafe jih kan." Ku tari awai nyoe. Tuan tari bak kafe dah kalon, kiban bak kafe nyoe. Tari nyoe jih lom. Nyoe dah kalon deungoe-deungoe. Kok hék keureuja dari beungoh sampai malam, deungoe keu teuk. Teuh haba-haba. Takalon teuk. Ah, paléh peurumoh keu. Padahai na tari lom. Ragam, ai, sayangi sayang. Bal, malam singoh mandum makan-makan. Ureueng inong butuh pujian, Pak. Ureueng inong nyan pujian dibutuhkan sekali, Pak. Bu, jaweueb beujujur. Kapan terakhir dipuji sama suami? Hana lé. Ureueng inong, ai, ban takheun bak geusok bajèe, takheun, eh. Ya Allah, kok cantik kok. 3 uroe tinggai. Nyang meunyoe geupakèk bajèe kunèng, hana buka-buka, Pak. Sampai 3 uroe. Teungoh tapajoh bu, Pak. Ilôn ka enak, ya. Teungoh tapajoh bu, takheun sikrek. Enak, Bunda, ya? Enak, Bang, ya? Iya, enak lu. Betul. Nyai kok nyai kan? Ditanya, enak, ya? Hana yakin, enak, ya? Enak lu. Abang nggak bohong, kan? Enggak, enak. Iya, udah kok bisa masak, ya? Nyang tinggai kuah nyan lom pada gun. Ka hana mangat lé. Tapujoe. Ka lheueh geusok bajèe mirah, ka geusok bajèe nyoe, geusok bajèe nyoe, kakheun sigoe. Ya Allah, kèk bidadari. Nyan tajak aju dikeue, dia dah mutah roh dia. Yang penting ikeu gobnyan tapujoe lé. Ureueng inong bangsa yang paling suka dipuji. Aci ka, ci pujoe sigoe. Geugan dicium ôk. Eh, kok wangi kok. Laku meukuté geude. Hai, Mi, jaga. Nyang paling peugah, jaga generasi. Abang. Hai. Ilôn sukon bak kamoe bak teumpat-teumpat laén lôn peugah dakwah, mandum ureueng peugah-peugah meunoe. Teungku neupeugah keu chip. Aneuk muda ka lalong ngon chip. Teungku aneuk muda gadôh main chip. Gadôh main judi ni, bak HP ni. Tapi gampông nyoe hana ureueng peugah. Berarti gampông nyoe hana ureueng main chip. Atau mungkin ureueng tuha jeuet peugah kana droe main chip. Adik muda-muda, ayo. Bismillah adik muda-muda. Kau bantu agama Allah di dunia, in tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Kau bantu agama Allah di dunia, Allah akan bantu engkau sampai dengan akhirat. Percayalah, akan Allah mudahkan hidupmu di dunia sampai akhirat ketika kau membantu agama Allah Subhanahu wa Taala. Allah tak pernah tidur. Bapak-bapak, apa? Alah, ka nampu. Harus nyan laén tau ha. Duk deh, ijak keudroe. Cok, cok deh. Cok, cok, cok gurèe. Pak polisi tembak. Nyan lah. Baik, ngeubak demi tembak untuk gurèe. Itu kubia. Dah, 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 duduk. Duduk anak soleh. Pak, jaga generasi, Pak. Saya setuju dengan kata-kata Pak Usyik. Anak muda ni bukan nggak mau, Pak, nggak diberdayakan. Betul, Pak Tentara, atau Pak Polisi? Nggak diberdayakan, Pak. Nyang peugah tu, anak muda gadoh di mak keudè. Hana soe pakat, Pak. Pakatlah anak-anak muda, pakèk, Pak, bak teumpat masing-masing. Nyang raya-raya boh sapai, digotong royong. Ayo kita gotong royong ramé-ramé, ayo. Di meunasah, ayo. Nyang na skill, nyang na seni, watèe-watèe ayo pakèk jih. Iji nyang iwoe-woe bak rumoh beuet, pakèk. Walaupun kon aneuk geusyik, pakèk, Pak. Bèk meucéh-meucéh aneuk pakèk. Meunyoe aneuk geusyik pakèk, aneuk tuha peuet pakèk, aneuk sekdes pakèk, aneuk bendahara gampông pakèk, nyoe aneuk ureueng gasien idéh bak sagoe jih meusoe pakèk tan. Nyoe bu, beutôi bukan? Allahu Akbar. Ya, lu tebak-tebak mantong. Nyoe, Pak, ramé takalon meunan, Pak. Pakon pakèk aneuk nyan, ayah ureueng na, ureueng meupo bak kantô pati keurija, pakèk jih. Na aneuk kak nyan, 7 thôn ka jak beuet, ijak u meulasah sabe-sabe, bèk ilèe yue dong kimu, mubang hana yue dong. Pakèk aneuk muda, Pak. Nyang jeuet bang pakèk bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yue bang. Memang ijih spesialis bang. Ngon kamat. Oh, nyoe manyak nyoe ka ijak bak hafiz Quran. Itanyoe ureueng tuha bèk ego. Bèk gadoh nyoe sabe-sabe. Sigoe-goe ayo, offer likot. Ha, ci. Bak hôi kon ka bri, Pak. Meuseunai taleb, bèk taleb hôi. Ka iwoe bak beuet, Teungku Taleb. Ka Teungku Taleb, oke. Imu, oh, bèk gohlom siap, hana peue. Dam. Tajok keuseumpatan. I Junaidi nyoe kana ijok keuseumpatan jameun, maka uroe nyoe jeuet dakwah-dakwah. Padahai na jeuet meunandum lé, beutôi, Mami? Pastilah ada kesempatan pertama. Ilôn na nyang pernah lôn ceuramah, Teungku. Gèk gok tu'ôt, Teungku, phon. Watèe ubit-ubit, Teungku. Ama bak dua sabe-sabe, Teungku. Hana trok-trok bak terakhir. Tapi setelah itu, berani, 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 berani. Insya Allah, Teungku, uroe nyoe dum ho ka lôn jak dakwah. Pakon? Pernah dicoba dulu. Pernah jatuh. Pernah terjatuh dulu. Pernah tidak bisa. Pernah meuteuk-teuk. Pernah meureuôh. Pernah hana meurumpok péng jameun. Pernah khem nyan. Bapak Ibu sekalian, ini anak-anak muda dipakai, Bang. Pakai, Bang. Nyan rumoh pih meunan, Teungku. Aneuk-aneuk dia tapeumulia aneuk dia. Bèk tanyoe kadang-kadang keu aneuk hana taniet na keu aneuk. Dia tu, apa dia tu? Pesimis tu anak. Angkat dia. Angkat dia. Adik, Bu, nyoe lôn peugah cerita saboh. Ilôn watèe lôn jak ceuramah baroe bak arisan Lhokseumawe, Bu, pernah lôn klik ie mata ru. Nyoe lôn peugah, meunyoe bak YouTube, YouTube cerita nyoe meunyoe geu-eu deh mak jih, kan terharu mak jih deungoe cerita lôn. Na aneuk lôn saboh bak SMA, Pak. Aneuk gobnyan hiper, Pak. Hiperaktif, Pak. Meunyoe teungoh ijak, Pak, pre takat gob. Timphan gob. Ngon guru, Pak, meuprimun that. Teungoh guru geupeugah haba, Pak, imén gendang keudroe. Hamtum, hamtum. Guru habéh beungéh keu jih. Saboh saát lôn hôi u rumoh sikula. Nyoe meunyoe deungoe cerita nyoe sedih. Karena geujak meurumpok ngon lôn. "Pak Ustaz, terima kasih Pak Ustaz, saya mamanya ini Pak Ustaz." "Oh ya Ibu." "Iya." "Pak Ustaz luar biasa. Semua guru memandang dia jelek, tapi Pak Ustaz tidak jelek." Aneuk, watée geujak bak ruangan lôn peugah, "Bu, anak ibu gini, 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 gini," lôn peugah. "Pak Ustaz, anak saya hiperaktif, Pak Ustaz. Dari dulu anak saya seperti itu, kayak mana lagi saya, Pak Ustaz? Apa harus saya buat, Pak Ustaz?" Geubela aneuk, maté-maté geubela aneuk, Pak. Uroe nyoe, Bu, anaknya masuk doktoran, Pak. Geutanyoe kadang-kadang keu aneuk pesimis. "Eh, lampu, ayah, ayah." Kadang-kadang di ureueng syik meugeuturi dan sinyak. Bèe sagai geudoh. Jih nyan. Pakon turi? Bèe tungkik. Kita tidak kenal anak, Pak. Anak kita suka masuk ke dayah, kita colok dia ke polisi, Pak. Akhirnya jadi kayak gini. Beres lagi nyan. Nyoe, Pak. Kadang-kadang aneuk miet, Pak, han tém jak sikula lé, peue kheun? "Ayah, idong oh jak sikula, ayah, adek kamu sekolah lagi, Dek." "Adek mau ke mana?" "Apa ini?" Apa? Nanti aja. Ribut nanti, nanti. Geutanyoe hana tajai, oh nyang ka jai. Nanti aja. Ini kalau bagi makanan kan ribut. Beda orang Aceh dulu dengan Aceh sekarang. Orang Aceh dulu nggak ada makanan ribut. Orang Aceh sekarang ada makanan ribut. Gitu ya. Nyang panyang that surah, Pak. Ada peugah mati di po. Nanti abang-abang nanti bagi makanan. Waktu mau pulang kasih sesuatu. Nanti aja minumnya, oke? Kita nanti dapat hadiah 50.000. 20 kotak peue aqua. Hai, ramé ureueng hana turi aneuk uroe nyoe. Ramé. Neugeulak. "Ayah, adik mau ke Budi Mesra Samalanga, Ayah. Adik mau ke Al Muslimin Lhoksukon, Ayah. Adik mau ke Al Muslim Matang, Ayah." Salah. Sekolah, Ayah, SMP. Ka eu ma, ka eu aneuk geuh. Bak dayah lakée jak. Tantang bak dayah hana hebat, Pak. Bak dayah lakée jak. Ka eu, bak dayah lakée jak. Nyan didikan kah? Ilôn hana kudidik meunan tu. Peue urusan ngon lôn tadi? Droeneuh hantom na i rumoh. Oh, ya dulu-dulu lôn ya. Ka dawa-dawa. Pokok jih jih han tém jak sikula. Geupaksa jak sikula. Pak, takalon aneuk tu ho galak. Aneuk hana cocok tamong polisi, cocok security tamong bak bank. Bak security bank. Kadang-kadang mungkin security hana cocok, keu hansip, hansip mantong. Ini na potensi masing-masing, Pak. Bak galak droe ya aneuk miet tajok, Pak. Nyoe watée peugah haba, Pak. Bang, boleh geser ke depan sikit kursinya, Pak? Agak ke depan. Kemah ni kulong yuron ni. Dua ni mantong. Kemah ni. Kata kaki yang lu. Depan. Kemah ni gua. Kan tak yo-yo dengkul tak yo tu. Kalian mana? Ada duk nak bang aja lah. Tiap malam ni. Ini mangat geng-geng bro. Kerap meninggal. Mi. Ni kan mi. Itanyoe dah tapeugah aneuk tu. Bagi syik lah kemah duit hati bagi syik. Kemah karena ron duit. Watée tapeugah aneuk teuh, na perbedaan, Pak. Aneuk watée tapeugah masalah ijak sikula, Pak, bangga rasa keudeh tacita bak gob, Pak. Kheun lom bak gob. Ah, itulah yang besar tu di Unsyiah dia sekarang, lagi nyusun tu. Kemarin kumlot dia. Ah, kumlot, kumlot cerita, Pak. Yang si cewek tu di mana, Pak? Oh, di Akper dia. Dia juga pintar itu. Dah kemarin koas dia di Medan. Kedua kali dia ke Medan kemarin. Bangga peugah. Watée trok bak aneuk terakhir, Pak. Yang kecil tu mana sekarang? Nggak jelas. Kan nggak jelas. Kenapa nggak jelas? Dia minta masuk pesantren. Dia beda sama kakak-kakaknya aju. Beda sama abang-abangnya. Abangnya kuliah tinggi-tinggi, dia pesantren tak masuk. Sang-sang watèe tamong pesantren, Pak, ka tutup masa depan. Sang-sang watèe tamong pesantren, Pak, ka gadôh masa depan, Pak. Sang-sang nyang na masa depan cit tok polisi sagai. Oke, paham? Sang-sang nyang na masa depan cit awak-awak keureuja kantô bupati sagai. Sang-sang nyang na masa depan cit awak perawat sagai. Teungku nyoe na masa depan. Eh, Teungku Junaidi, pegawai negeri ka. Nam dong. Ya. Bahkan bèk ilèe meunyoe kamoe teungku nyoe, teungku-teungku aneuk droe nyang soleh, masa depan ka i donya mantong, u akhirat na masa depan. Meunyoe laén tok i donya masa depan, abéh maté, mama masa depan ka dia. Tapi meunyoe teungku nyoe, masa depan trok u akhirat. Bahkan ditulông droe nyoe. Nyoe ka aneuk, Pak, jaga beugöt, Pak. Kemah, Pak. Pak dayah paleng kureueng teuh ajoe aneuk teuh. Aneuk na seumayang, Pak. Ahai dong. Allahu Akbar. Tanyoe taéh i rumoh. Tanyoe i rumoh tamita raseuki, tapi aneuk teuh. Allahu Akbar. Imeunoe lheueh seumayang bak dayah, Pak. Allahummaghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Tanyoe, Pak, i rumoh, Pak, teungoh tamita raseuki mangat até-até. Lôn tuan dua boh bak dayah, Pak. Jak-jak dakwah lagèe nyoe mangat até, Pak. Aneuk dua boh bak dayah. Hai peugah-peugah haba sapeue. SMS lagèe pèng. Memang tamita tok keu jih. Mata bayang di aneuk i luwa, Pak. Aneuk meurah-rah, Pak. Beuet tan, sikula tan, sapeue tan, meurah-rah aneuk miet, Pak. Itu ta ibadah lam meuseujid, Teungku. Asyhadu an, asyhadu an, wa asyhadu. Aneuk miet luwa, Pak. Jihirup lem, Pak. Mangat soe deuh. Aneuk miet luwa, Pak, meurukok keudroe. Itanyoe, Pak, taéh, ka teungeut deuh. Ngon ma aneuk miet ka teungeut poh 2 malam, Pak. Ijih mantong duek bak keudè gob, Pak. Ipreh gob tôp keudè. Aléh naroh saham jih bak keudè gob. Mangat udép teumpat laén. Maka solusinya aneuk beusoleh. Dek, jadi anak, habis SD masuk Ustaz Junaidi 9 tahun di pesantren. Punya penyakit gatai. Biasa. Memang watèe teungoh dayah beuet hana meuhi, Pak, aneuk. Pak, watèe iteubiet aneuk SMA, Pak, iteubiet aneuk SMP, iteubiet aneuk-aneuk umum, Pak. Iteubiet aneuk pesantren. Malèe. Tapi meunyoe teuk kemudian hari, kalau aneuk pesantren. Kalau aneuk SMP. Bapak Ibu sekalian, ya, Bu, insyaallah jaga adik-adik yang muda-muda, bantu. Bapak polisi, pensiunan yang punya pengalaman, bantu, Pak. Bantu. Di sisa-sisa kehidupan, Pak, paling kurang bantu agama Allah. Di kelemahan-kelemahan hidup, Pak, di keadaan woe bak Allah, bantu agama Allah. Paling kurang besok dikenal dan dikenang, Pak. Ingat, tidak cukup dengan dikenal, tapi harus dikenang. Tidak cukup dengan dikenang, tapi dikenal. Dikenang sampai besok di akhirat. Paling kurang Pak Geuchik 5 thôn duek ron, ada perubahan gampông. Paling kurang ka 2 thôn nyoe peugah mulod luwa. Kan? Bereh. Bèk lam lasah 30 droe ureueng jak. Memang watèe peugah mulod lagèe nyoe, lé habéh pèng bacut. Ya, risiko lah. Daripada hana meuho pèng gampông ni. Pak Geuchik geukheun-geukheun, nyan beungèh geuh. Tapi lôn rayeuk. Paling nyang beungèh itu keu Bang Fatiar, Bang Fatiar Juli. Geukheun Pak Geuchik ngon geuh. Keupeue nyang kajak Teungku? Keu kheun tapi. Ikan Pak Geuchik. Karena saya dengan Pak Geuchik sudah duduk tadi dekat. Pak Geuchik nanti saya ambil nomor HP-nya. Biasa saya nggak pernah minta nomor HP orang. Orang selalu minta nomor HP saya. Saya nanti minta. Nanti saya punya dua permintaan. Yang pertama nomor HP Geuchik, yang kedua foto dengan Pak Polisi. Dengan Pak Sunardi saya minta foto. Yang sampingnya nggak usah. Pak Sunardi aja. Ya juga lah, berdua lah. Biar keren kita. Nanti saya naik, saya banyak kawan-kawan Kapolres, saya bilang nanti, "Tabarakallah, yang mengaji di acara Maulid Haji Sunardi, Polres Bireuen." Pasti akan diundang ke Bireuen saya nanti. Ya, Pak, payah tapeuviral model-model lagèe nyoe. Lagèe jih urusan. Lagèe nyoe. Pak, Nabi Muhammad cinta kepada umat, maka itanyoe harus cinta kepada Nabi Muhammad udép i donya nyoe, Pak. Peureulèe keu Nabi teungoh sidroe-droe geuh di akhirat teungoh. Sidroe-droe geuh di akhirat. Geuchik Gelanggang Barô. Geuhôi, Pak. Ka trok cit. Nyang na bantu agama Allah tamong syeuruga, hana bantu agama Allah hana tamong syeuruga. Maka udeb nyang paleng peunteng peue Teungku? Nak singoh meurumpok syafaat, nak singoh meurumpok bahagia di akhirat. Adék-adék lôn deungoe keunoe, nyang paleng peunteng udeb nyoe sipeue sagai? Seumbahyang. Nyan beuidong, Pak. Bunoe lôn kalon Maghrib ramé ureueng seumbahyang di meunasah, alhamdulillah, Pak. Oleh karena na khanduri. Tapi ramé ureueng seumbahyang, insya Allah. Salat jaga, Pak. Meunyoe ka taseumbahyang, ibadah beuna ileumèe, bèk tuwoe tuntut ileumèe. Udeb nyoe mangat, Pak. Ngon Allah bèrèh, ngon sesama manusia bèrèh. Ka bèrèh urusan udeb, Pak. Ngon Allah tajaga. Apa tujuan Allah menciptakan kita? Bismillahirrahmanirrahim. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah Aku ciptakan jin dan manusia kecuali hanya untuk menyembah kepada-Ku. Allah ciptakan kita untuk kita menyembah Allah. Lewat apa? Proses ibadah. Ngon Allah jaga sembahyang. Bèrèh. Ngon Allah sembahyang bèk tinggai. Ni, "Awwalu ma yuhasabu ghadan yaumal qiyamah as-shalah." Ama nyang phôn that geuhisab singoh uroe akhirat adalah salat. Sembahyang bèk tinggai phôn. Mi, bèk tinggai sembahyang lé. Teungku, lôn na tinggai sembahyang kiban Teungku? Qadha. Le that Teungku, beuleu qadha. Pajan taqadha, pajan mantong jeuet. Hati-hati. Abang-abang, jangan sibuk dengan dakwah tapi tidak salat. Jangan sibuk dengan dunia, enggak salat. Allah tidak menunggu taubat kita, enggak. Teungoh talét-lét donya, Pak. Teungoh talét-lét donya, maté geubri Allah. Ada pertanyaan. Teungku, Wan, ureueng-ureueng lam kubu uroe nyoe Teungku peubuet Teungku? Menunggu. Sambil meminta kepada Allah untuk dibangkitkan di dunia untuk mereka beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka geutanyoe teungoh geubri kesempatan di Allah untuk ibadah, bèk tapeutinggai ibadah kepada Allah. Sesibuk apapun kita, as-shalah number one. Jadikan salat sebagai nomor satu kehidupan kita. Lôn gasien Teungku, sembahyang bèk tinggai. Lôn kaya Teungku, Mi, Mi, na malèe jeuet keu ureueng gasien? Na bangga jeuet keu ureueng kaya? Lakèe meu'ah, makin deuh geubri keukayaan di Allah, makin trép geuhisab di Allah Subhanahu Wa Taala. Tanyoe ureueng gasien na sapeue? Perang Islam. Apa jadi dah? Ureueng kaya bang tanya motor di pane ka dua boh? CR-V saboh, Reborn saboh. Hana mampu jaweueb ku. Honda lhèe boh di rumoh ku. Naik tangen lom. Sebab jinoe deungon musim tangen. Ureueng kaya ka jeuet gasien jinoe. Tangen. Ada meunoe ku. Peureulèe tangen saboh sagai, tapi trok lhèe boh di rumoh tangen. Hana mampu meurusahan pih. Geutanyong di Allah, rumoh bak raya ka peugöt. Kama saboh sép, tapi peuet boh peugöt kama. Saboh tingkat sép rumoh, tapi dua boh tingkat ka peugöt. Haji hana ka ék, umrah hana ka jak. Seudeukah hantom ka, ngon masyarakat hana ka bergaul. Keunong ngon Allah. Hana peunteng that kaya gasien. Tapi kaya gasien sehat sakét, beumanfaat keu agama Allah, nyan nyang peunteng. Meunyoe tanyoe udeb hana manfaat keu agama Allah, malèe. Allah bri nyoe, Allah bri nyoe, ka tanyoe. Usaha tanyoe Allah bri nyoe, keuneuk cok pulang siat sagai Teungku. Keuneuk cok pulang siat sagai Teungku, geutot habéh nyoe. Keuneuk cok pulang siat sagai. Hana peue tabangga-bangga. Bangga that keu peurumoh teuh. Mupok moto keunoe muka, piep baju. Peue bangga teuh? Bangga that keu moto mupok. Bangga that keu rumoh tutong. Bangga that keu po bungong, jak pancuri cu. Peue bangga that? Mi. Mi, ngon Allah sembahyang bèk tinggai. Apak sembahyang. Gaga ureueng agam dai imum. Ya. Allahu Akbar. Ureueng agam dai imum. Tiap awak tu. Kadang-kadang 20 thôn ka teumeukawen. Hana tadeungoe dai imum sigoe. Hana, hana peue. Ka 20 iték likot keudroe. Kadang-kadang pakai janduk. Warna janduk ka saban ngon warna kulét. Hana turi, kadang-kadang peulok kaméng, hana turi, talakoe dah kaméng. Tarak hi-hi dua. Neu. Deh sigoe-goe, lakoe tanyoe geujak gak abang di meunasah. Ni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyoe ureueng inong rumoh kheun. Lakoe lôn. Ya. Nyang geuduek ngon gob geupeugah. Na geudeungoe su lakoe lôn. Ya, nyan bak dayah jameun. Jinoe hana that geupeureumeun lé. Jinoe ka galak lom gak bang-bang meunasah. Nyan na seumayang, hana gak bang mantong. Na nyang model meunan nyoe. Lé gak bang ada ureueng. Beungéh kak nyan. Oh, seukira apakah mantong jeuet meunan. Tak lakoe lôn kutu'oh hai. Teungoh ka deungoe boh su lakoe lôn. Jak dak lakoe kak nyan. Geupaksa i rumoh, "Bang, nyan abang sigoe, kok malèe kubaroe watèe kuduek-duek ngon kak nyan." Gobnyan geubangga-bangga keu lakoe droe peugah na jak beuet, keunan na jak beuet jameun. Hanjeuet kudek lé hai ka tuwoe. Alah meubang, peue hanjeuet nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, peue hanjeuet nyoe. Oh nyan. Jak agak abang, lakèe ureueng Teungku Imum. Jok Teungku Imum hana mampu habéh. Allahu Akbar, Allah. Hana bar saboh teuk. Geutanyong kak nyan, "Lakoe kah?" "Kon, rumoh." Lakoe teuh na agama mangat takalon. Meunyoe lakoe teuh na agama wajah-wajah gleh keudeh. Meunyoe lakoe hana agama, lakoe sibuk keurija, bak abah péng. "Dek, abang rugi. Dek, kemarin abang ke sana. Dek, kemarin ke sana." I rumoh hana peugah agama meulimong. Tapi tiep sigoe-goe kan taduek, lagèe lôn malam-malam Jumat mi, hana jak saho. Malam Jumat prank. 3 minggu sigoe prank. Hai poh 4 tawoe rumoh, pane. Ka deungoe teuh. Teungoh tabeudôh, nyoe malam Jumat hana jak. Malam Jumat, "Bunda, ayo salat sayang." Ka seumayang lôn dan Teungku Imum. Kok bangga gurèe inong. Abéh nyan tabeuet Yasin sama-sama. Yasin wal Qur'anil Hakim. Tameudoa, "Ya Allah, neubi keuluwarga lôn, keuluwarga nyang sakinah mawaddah warahmah," gurèe inong. Amin. Nyan model lakoe, ya Allah. Tayue selingkuh han geutem. Nyoe lakoe hi nyang kaméng bunoe. Gak mita saboh teuk nyang hi leumo. Ya, kalau ureueng agam hana visi-misi meulimong. Ureueng agam beugagah. Ci jak u meulasah beramé-ramé ureueng agam bèk traweh mantong. Ci ureueng agam jak. Aneuk-aneuk item. I rumoh beugöt tutoe kata ureueng agam. Aneuk-aneuk meuikot. I mak ngon ayah i rumoh hantom beungèh-beungèh. Adak beungèh-beungèh lam kama. Nyan nak beungèh-beungèh droe bèk keu aneuk miet. Nyan meudawa keu aneuk miet. Keu lom, taeu ma kah, eh? Taeu ma kah. Ikeu aneuk miet, nyan toh ma kèe. Nah, nyang hai terima, eh. Sabab na, mi, na model ureueng agam, nyoe lakèe ma, hinoe hana, gampông-gampông biasa. Tapi hinoe gampông jih. Na model ureueng agam, watèe beungèh ngon ureueng inong, nyang kheun barang kapeue mi. Na nyang kheun-kheun bui keu ureueng inong. Lagèe bui kah? Lagèe bui kah? Ya, kheun ureueng inong. Oke bui. Droe lakoe bui. Ada wa-wa ke. Jadi ngon aneuk miet, padahai keu aneuk bui. Kan logika mi. Jadi ngon aneuk miet, keu aneuk bui. Na aneuk i rumoh kèh batuk. Eh, bui tuha. Hana cocok mi. Hai, tanyoe keuluwarga, mungken hana beungèh ngon keuluwarga. Tanyoe rumoh tangga, mungken hana perselisihan lam rumoh tangga. Watèe karu takheun, "Bunda, masuk kamar sebentar." "Adik, maaf ya, ayah masuk kamar sama bunda ya, ada penting. Kunci pintu." Dai tanyoe bunoe, watèe tadeuet-deuet aneuk miet, bang, bèk bela-bela. Nyoe kayém rumoh tangga kacau gara-gara bela-bela, Pak. Geudeuet di ureueng agam aneuk miet, beungèh ureueng inong. Aduh, pèt-pèt droe. Barô dua ka pèt-pèt, hana mampu pih. Gok-gok hèk, kira mana pun dah. Ikeu aneuk miet latih. Yes. Haleue keu jih, Pak. Ladôm beungèh ureueng inong, geudeuet di ureueng agam. Jih bèk meunan, ban beungèh ureueng agam, bah meunan keudeh. Watèe ka hèk pèt-pèt ka geupinah ureueng agam, tahu aneuk teuh. Eh, sini. Eh, hati-hati sama ayah, jangan kayak gitu, eh. Nanti kalau sama adik marah, sama-sama mama marah nanti. Ya, jangan lagi pulang sore-sore, ya. Nyan inong nyang gèt. Nyoe, Pak. Mi abi sekalian nyang dipeumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Mi, ngon Allah ibadah bèk tuwoe, seumayang bèk tinggai. Adik-adik nyang agam-agam seumayang bèk tinggai. Gadôh Honda nyai kah raya keuneupok, grung-grung keunoe, grung-grung keudeh, hana mampu meurusan pih. Ka pike kah malaikat ya tu. Dia maté ngon keuneupok nyan geuculok dakurak. Solat jangan tinggal, solat. Adik cewek, mana cewek-cewek ni? Besok cari suami yang solat. Nggak soleh nggak apa-apa, yang penting solat. Nah, yang penting solat dia. Karena orang solat bisa jadi soleh. Nah, solat. Cari suami yang solat. Kok bangga kita. Di rumah habis kawin malam pertama jadi imam dia. Sebelum mau imami yang lain, imam itu dulu imam solat. Allahu Akbar. Istri rumah, Allahu Akbar. Deungoe di mak tuan, geuh ayah tuan. Neukalon aneuk tanyoe, ha. Lintèe nyoe teuga kai. Iseumayang idai mum lom, ka lagèe droe. Ka dawa lé dua geuh, oh, dua geuh. Hai, ngon Allah beubereh. Puasa beubereh. Nyang tua-tua, ayo lanjutlah Senin Kamis. Meunyoe peureulèe sehat, sumu tasihhu. Cara tajaga agama Allah. Sembahyang bèk tinggai. Ni, Mi. As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat itu tiang agama, yang mendirikan salat berarti telah mendirikan tiang agama, yang meninggalkan salat berarti dia yang menghancurkan agama. Hana ijak awak kafé, awak Yahudi, awak Israel, awak Perancis jak panco agama tanyoe, nyang panco agama tanyoe droe keu droe teuh. Droeneuh. Islam KTP. Jeulaih. Laki-laki balek KTP. Teubayang meusigoe tan. Nyang na geujak seumayang sithon dua goe, raya Idul Fitri, Idul Adha. Ijak krong balek. Mi, salat, puasa. Hai tanyoe peunyakét-peunyakét nyoe gara-gara makanan. Bèk le that lé makanan. Puasa Senin Kamis. Tabarakallah. Nyang ék puasa Daud, puasa Daud. Nyang ka tuha-tuha, peue tapajoh lom? Tapajoh nyoe, biet lé geunteut. Pajoh nyoe, busong lé pruet. Ka tapajoh lé nyoe ragab asam urat, kolesterol, macam keujadian. Kiban cit, puasa. Ka, nyang na leubeh beulanja, ék haji. Nyang na leubeh beulanja, jak umrah. Ini kan kok mudah udép nyoe. Leubeh-leubeh beulanja, seudeukah. Ha, yuk. Tadfa'ul bala, gadôh bala-bala teuh. Di rumoh-rumoh gadôh masalah, nangku pakon seudeukah lé-lé. Ngon Allah beubereh udép. Nyang keudua, sesama droe teuh. Nyan, neukalon. Sesama droe teuh. Meunyoe tem ikot agama Allah, tem ikot Al-Quran, hadis, teungku hana hék bak polisi. Beutôi nggak bak polisi? Bah pikir leubeh keudroe. Ji polisi pi brok sagai. Tanyoe ureueng Islam tapike keu agama Allah, taikot Quran, sunnah, ulama, peue nyang masalah? Pancuri hana. Ureueng mabök tan. Ureueng meuzina hana. Pancuri libur. Eh, pancuri. Polisi libur. Nyang ka tajaga jih sagai bèk jimeucu. Ya, kemah aku. Neu, neu. Le gadôh tubèe di rumoh tanyoe, gadôh boh u rumoh tanyoe pajan. Watèe jaga malam jameun. Watèe masa-masa konflik jaga malam, mungkin na le gadôh tubèe. Soe nyang cue awak jaga. Awak deungoe jih ka deungoe, padahai jimeucue jih. Awak jaga, nyang teubleuet jaga. Ibadah keu Allah beusét. Nyang keudua ngon sesama manusia, peue nyang peureulèe tajaga. Nyang phôn, suami isteri beugöt. Na salah lakèe meu'ah. Maka teumpat lakèe meu'ah nyang paleng gab adalah teungoh seumayang. Ci seumayang, teungoh seumayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada jak abang. Lakèe meu'ah bang beuh. Adik le salah ngon abang. Abang hana peue, biasalah udép tanyoe adik salah-salah meunan. Ka abéh dah urusan. Ya. Beuragam lakèe meu'ah. Lôn lakèe meu'ah bak kah aja. Tanpa kah bunoe. Suami isteri beugöt. Ya. Droeneuh jinoe nyang teungoh hana peugah haba ngon lakoe, woe nyoe lakèe meu'ah, woe rumoh lakèe meu'ah lé. Woe rumoh dan babah pintoe. Awai droeneuh woe bacut, lakèe meu'ah bak lakoe. Na nyang peuet uroe seuminggu hana peugah haba ngon lakoe, woe yue rumoh droeneuh, lakèe meu'ah. Klik pura-pura. Kadang-kadang jihan diklik di, nyang model lakoe diklik di. Cok balsem, Bu. Apa? Lakèe meu'ah. Pura-pura aja. Di ureueng agam pi geusuk awak ulèe. Hana peue, biasa rumoh tangga adik. 20 thôn tameukeuluwarga ka. 12 boh aneuk miet. Biasa tanyoe karu-karu. Hai, maken le karu, maken le aneuk miet. Karu-karu, bulut ôk tiep malam. Hai, ka. Suami isteri beugöt. Nyang keudua, aneuk ngon ureueng syik beugöt lam keuluwarga. Mi, aneuk ngon ureueng syik. Adik, aneuk miet fokus teungoh ceuramah geupeugah lam kitab pendidikan, buku-buku pendidikan. Teungoh jeuem lagèe. Nyang ka bosan. Meunyoe nyoe, ék 2 jeuem. Hana bosan. Ma nyang woe-woe nyang bosan, aneuk miet. Akai meulagèe akai aneuk miet. Leubeh gèt aneuk miet hana woe. Na ureueng rayeuk nyang gak-gak woe ju, hai tadeungoe bosan. Makai mantong akai aneuk miet, leubeh parah awak nyan lom. Aneuk miet bosan, hana woe. Pakon 50 ribèe. Keu meu'ah ureueng kamera, hék bacut. Kuduek lé lôn kuda sengaja. Mi, ngon ureueng syik beugöt. Hai. Syurga geutanyoe ureueng agam. Syurga geutanyoe aneuk bak ureueng syik. Birrul walidain. Mak dua, mak saboh, ayah saboh. Geupike tanyoe tujoh. Tapi tanyoe kadang-kadang watèe mak ka tuha, ayah ka tuha, geupike. Malèe teuh ngon Allah. Keu meu'ah. Hantom tawoe pilih. Ketika ka lheueh meukawen tapujoe peurumoh sabe-sabe. Beureh that masakan kah, Dek. Kah cit, Dek, wanita nyang paleng sempurna lam kehidupan lôn, Dek. Deungoe, Dek, mak teuh. Kèe hana sempurna aku. Lam pruet kèe laén. Jadi ureueng syik ku. Nyan ku. Ureueng syik luar biasa. Geupeurayeuk tanyoe uroe nyoe. Ureueng syik tanyoe jameun hana keurija di kucing galak. Tapi jeuet cit keu geusyik. Aneuk tu. Jeuet keu cit keu polisi. Jeuet cit keu teungku tu. Hana keurija jameun SR, teungku sekolah rakyat. Tanyoe uroe nyoe teungku S3. Keurija bak kantô bupati, kantô gubernur teungku. Aneuk miet mabök. Ureueng syik tanyoe pakon teungku, geupeurayeuk tanyoe ngon doa. Ngon doa peurayeuk nyoe. Ilôn jak sikula jameun teungku, mak jak sikula, pajoh lé neuk. Kambong ku beureuné. Pajoh beureuné lé neuk. Pajoh boh pisang, pisang teurebôh. Trok mak sikula pampung keuteun ku. Bau bi ku. Nyang keu lom. Soe keuteun, soe keuteun. Nah, jameun na deungon. Cucok punggong, cucok punggong. Na cucok punggong lom. Mi, ureueng syik tanyoe luar biasa. Maka uroe nyoe, ketika ureueng syik ka tuha, geutanyoe ibadah kepada ureueng syik nyang paleng rayeuk, putra. Maka na geutanyong di Nabi meunoe. Na sahabat tanyong bak Nabi, "Pak Geuchik, bèk watèe jih, Pak Geuchik." Ha? Beutôi? Ka baron. Oh, lu. Dia mangat dia ni. Ai mi, Nabi na pernah ditanyong. Ditanyong di sahabat bak Nabi, "Ya Rasulullah, neupeutunyok keu lôn jalan u syeuruga, ya Rasulullah. Kiban cara lôn beutamong syeuruga, ya Rasulullah. Peue treuk amai harôh lôn peugah, ya Rasulullah?" Peue treuk geupeugah lé Nabi? Yang pertama, "As-salatu ala waqtiha." Salat tepat waktu. Nyan urusan droe pribadi, fardu ain. Yang kedua, birrul walidain. Berbakti kepada kedua orang tua. Yang ketiga, jihadu fi sabilillah. Berjihad di jalan Allah. Itu jalan ke syurga. Termasuk ureueng syik, jalan ke syurga. Ureueng syik di ka tuha memang le peugah haba. Le permintaan. Bawel. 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 Nyoe hana beutôi jih, hana beutôi. Kadang-kadang keuneuk woe keunoe siat, keudeh siat, keunoe siat, keudeh siat. Bah meunan geuh. Nyoe kadang-kadang aneuk kurang aja. Baru dua uroe trok rumoh tanyoe malèe deungon peurumoh, yo keu peurumoh. Na lakoe yo keu peurumoh. Hai, itanyoe takzim phon keu mak, keu ureueng syik, baru keu peurumoh. Di ureueng inong keu lakoe, baru keu ureueng syik. Salah-salah dia. Maka meunyoe na ureueng lakoe droe nyang sayang keu mak, beureh lakoe droe. Bèk yo keu inong, bang. Tanyoe agam. Ar-rijal qawwamun 'alan nisa, laki-laki di atas perempuan. Ya atu-atu masalah ngon mak tanyoe, khôb ulèe. Bèk mah, bang. Bèk neujak nyang keudeh. Na ureueng inong muda-muda lagèe nyan. Watèe woe bak mak droe, "Bang, kita mampir di Indomaret yuk. Kita kan pulang ke mama di Bernun." Mak kau nyai Bernun. Contoh tu. Ka bak Indomaret, trok 200, 300 ribèe dumpeue bloe keu mak droe. Watèe nak bloe, watèe nak woe singoh, woe bantai labu bak mak ureueng agam. "Dek, tapi bak Indomaret ya." "Alah, nggak usah lah, situ aja. Mamak mana sanggup makan apa-apa, meunyoe keu mak gob." Ramé ureueng inong meunan, "Juragan kaya, kaya, kaya." Eleh. Hana payah ada-ada nyang, sak, tamong laju. Bak swalayan, "Bubu, bang, nak bloe keu mak kah? Mak lôn, urusan kah? Pampa bak igoe." Meunan nyoe ureueng agam, hana mampu pih. Anaknya na laén. Ayo, Ji. Mi, nyan, ngon mak mi beugöt. Ngon mak, "Teungku, mak lôn ka hana lé, Teungku, mak lôn ka meuninggai, Teungku." Ayah lôn ka hana lé, ka meuninggai, kiban doa. Khanduri-khanduri lagèe bunoe, nenek keu ureueng syik. Neuhei aneuk yatim, neudoa keu mak lôn, doa keu ureueng syik lôn. Nyan cara sayang keu ureueng syik, berbakti kepada kedua orang tua. Kedua, hai, rumoh Bibino Raya nyoe beureukat ureueng syik. Nyang didik tanyoe jameun. Ngon doa ureueng syik. Memang ureueng syik tanyoe ureueng-ureueng gasien jameun. Tapi hai, geuleueng jaroe. Ya Allah, aneuk lôn ya Allah, ka hana kaya, nyang penting jeuet keu geuchik. Ya Allah, aneuk lôn ya Allah, neubi mubahgia. Ya Allah, aneuk lôn. Nyan doa ureueng syik mustajabah langsung. Jadi pike nyan doa ureueng syik, doa ureueng jameun. Doa ureueng hana keunong hareuem. Doa ureueng hana keunong péng gampông. Doa ureueng hana keunong péng bank. Kemah. Doa mustajabah. Tanyoe pakon nyoe doa lagi teuma-teuma ni. Hana keunong neuterima di Allah. Hareuem hana baru. Dari ujong, oh, sampai ujong aki. Tapi pageue rumoh dah hareuem. Kan neuterima. Ureueng syik beugöt. Hai. Ureueng syik trok u rumoh geutanyoe mi, nyan trok, nyang trok teusoe, malaikat trok mi, nyang trok soe nyan lagèe nabi, saban pahala. Bèk watèe trok mak teuh, ka tatanyong, "Mamak, udah datang ya?" "Iya." "Kapan pulang, Mak?" Gohlom geuduek pih. "Ka kapan pulang?" Meunyoe kèe mak, trè kuhajar dia. Kurang ajar kah aneuk miet. Kadang meunoe tanyong, "Mak, itu kalau mamak kemari nanti iték siapa jaga?" Iték soe jaga? Bèk na urusan droe iték kau nyan, bah jadi meurot keudroe na. Ngon ureueng syik beugöt, peugah bak droe. Nyan na rumoh-rumoh raya, peurumoh-peurumoh raya, moto-moto raya, pakon na bahagia até, mungkin na pernah tapeusakét até ureueng syik. Nyang terakhir, nyang keulhèe. Lakoe beugöt, peurumoh ngon lakoe beugöt, ngon ureueng syik beugöt, ngon sesama tetangga beugöt. Pagar boleh memisahkan raya-raya, tapi hati tak boleh terpisah. Nyoe uroe nyoe Teungku lôn kalon, ka ipeutah pageue nyoe Teungku. Hana meutri-tri lé, lo-lo gue-gue, sang-sang Jakarta, padahai Bireuen. Langan baru lom. Hana mampu pih. Nyang kadang-kadang nyoe hana meuturi. Jameun Teungku ka cukôp mangat udép. Jameun watèe lôn tinggai gampông. Hai sampai jinoe tinggai gampông. Watèe manyak-manyak lôn, ka cukôp mangat udép. Keuneuk jak u Banda Aceh. Geuh, oh teuh. Jak Banda Aceh lhèe uroe beuh. Ha, jaga rumoh siat beuh. Uroe nyoe na ureueng peugah meunan. Tutong rumoh ikheun. Bereh, lom aju. Lakèe beututong lom. Jameun mi ai tingkat hana boh manok iwoe lakoe malam-malam mi. Ayah lôn geujak keurija jameun mi. Watèe woe rumoh hana sapeue na, geudeuk. Geujak bak rumoh gob, geujak lakèe siat. Tok-tok pintoe. Assalamualaikum. Hai. Oman, hana mangat sagai malam-malam pakon? Hana, abang ka geuwoe pat. Na boh rot na? Peue boh? Boh manok. Oh, na cok jiboh. Na cok lam kulkas. Cok saboh croh mi. Teungoh tagantoe. Jameun ka cukôp mangat udép teuh. Tajak rumoh gob. Nah! Nah, tingkat boh limong hana payah tapita mi. U keudè. Nah! Idéh bak dapu. Pura. Nah, abi boh limong dua boh, boh. Dua boh lakèe boh limong. Jeuet. Tacok dua boh geureutah. Jameun ka mangat udép. Jinoe na lagèe nyan lom. Hana mi geutôp pageue gunci lom. Ngon remot lom. Tamong dalam. Teungoh teubiet lom. Nai ka maté lhèe uroe rumoh hana teupeu. Hana komunikasi. Itu bukan kehidupan Islami. Haqqul muslimi 'alal muslimi sittun. Idza laqitahu fasallim alaih, wa idza da'aka fa'ajibhu, wa idza stansahaka fansahhu, wa idza 'atisha fahamidallah fasyammidhu, wa idza marida fa'udhu, wa idza mata fa'atbi'hu. Rawahul Bukhari. Hadis. Cari arti sendiri. Tak tahu. Hak sidroe ureueng Islam keu Islam laén, nam boh peukara geupeugah Nabi. Nyang phôn, ketika berjumpa, memberi salam. Meurumpok geuchik, "Assalamualaikum geuchik." "Assalamualaikum bah peuet." "Waalaikumsalam." Meurumpok sekde, "Assalamualaikum." Bak keudè kupi, "Assalamualaikum." Dah na lé. Kadang tet, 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 tet. Tet, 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 tet. Adong na tet, pom. Rap meuninggai bagi si. Abang, yang kedua, idza da'aka fa'ajibhu. Kalau dipanggil datang, na undangan jak. Diundang keudeh ureueng meukawen jak. Diundang keudeh ureueng na peusunat aneuk jak. Bèk piléh-piléh, bèk bak ureueng kaya ramé jak, ureueng gasien ureueng jak. Nyang keulhèe, dinasihati, dengarkan. Geujak Teungku Imum rumoh, peugah meunoe-meunoe, bèk meunoe, bèk karu-karu. Deungoe. Nyang keupeuet, bersin, geuyue kheun alhamdulillah. Kalau kita bersin, hai sin. Alhamdulillah. Yang dengarkan apa bilangnya? Yarhamukallah. Na ureueng sakét, jak saweue. Na ureueng maté, ijak ramé-ramé keunan. Jak intat bak kubu. Nyan kewajiban tanyoe nyoe. Tinggal boleh di kota juang, tapi kehidupan harus meudeso. Meugampông udép, meusyariat udép, lagèe agama udép. Tinggal boleh di gedung mewah, tapi dalam gedung mewah tersebut ada isinya Al-Quran. Aneuk boleh tinggal di gedung mewah di istana, tapi aneuk harus bisa hafal Quran. Kehidupan. Bèk panyang lé lôn peugah nyoe. Droeneuh ka bosan, lôn han peugah lé. Sekarang pembagian hadiah, bèk lé dua. Jok hadiah keu aneuk droeneuh. Pembagian hadiah. Teneng. Tadi semua bicara. Semua bercanda-bercanda. Ustaz tahu, ada lihat. Ustaz panggil aja dua orang yang baca kasidah tadi. Sini. Ha, itu aja. Itu baik tu. Tak diam aja dia. Bah, klen, kek klen tu. Nyoe bak soe hadiah, balong bak geuchik. Kampung-kampung nyan, urusan ngon lôn, bang. Nah, warga lôn. Sini. Salam. Aneuk miet gaki. Assalamualaikum. Ikheun gubernur gurèe biuk. Pegang mik satu-satu. Cepat sikit. Nyoe kon phon lôn tiep malam lôn jok hadiah. Peue lagèe pengawal nyoe? Kana. Lagèe kerajaan gede. Kamu nama siapa? Pakai mik lah, pegang mik lah, pakai mik. Rahil. Hah? Rahil. Rahil. Kere. Panjangnya? Asyraf Rahilun. Asyraf, yang dimuliakan. Rahil itu apa artinya? Coba tanya ayah kamu. Nama kamu siapa? Muhammad Yasir. Yasir, Muhammad yang banyak dipuji, Yasir kemudahan. Udah dipuji, mudah lagi. Junaidi, tentara kecil. Teungku ngaji kamu siapa namanya? Ramadan. Buleuen Ramadan. Alhamdulillah jeuet keu teungku. Ladôm nan Ramadan, puasa meusiuroe tai. Nan udah meunan. Nyoe gurèe, kemah gurèe. Nan Muhammad Saleh. Salah 24 jeuem. Sunardi. Hana arti. Tapi baca Quran. Kamu kelas berapa sekolah? Kelas 1 SMP. Hah? Kamu? Kelas 3. SMP? Oh, tua kamu ya? Ya. Ayah ada datang? Ayah. Nggak ada. Ayah ada? Mana ayahnya? Jangan sampai, oh, ada tu. Ki ayah ki kenal lagi. Karena itu dia ayah ini. Bapak, tabarakallah, luar biasa. Beuseunang aneuk lagèe nyoe, Pak. Nyoe insya Allah kana modal mental, tinggai asah tu. Insya Allah nanti uku-uku ayah kasidah-kasidah bak gob. Mamak datang. Ada mamak si Sahil? Rahil. Oh, ada. Berarti ayah aja di rumah. Mamak ada? Mana mamaknya? Yasir? Oh, di rumah. Ya, mamak di rumah lah. Alhamdulillah. Ada ngaji ya? Insya Allah. Kamu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Kamu semua duduk sini. Qul huwallahu ahad. Ibu-ibu. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. Cik kena. عم يتساءلون. Kamu diam, biar ayah kamu aja. Biar kelihatan bangainya. Nih, Pak, mana balik? Coba adik-adik. عم يتساءلون. Dah, tu aja. Nih, Pak. Hana lé. Bak keunong muda hari ni. Kamu. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر. Dek. Dah, dah. Allah. Ini 50.000 bagi dua. Lagèe main bola, hadiah terbesar 15 juta, kan bagi lhèe. Betul ya, hadiah? Ni aja sama-sama hadiah ada. Kan meunoe, pakon nang tahu tepeng lôn habéh dah ni. Geuchik meujeuet-jeuet péng han. Nih, kamu bagi dua. Tapi nanti pasti dikasih sama panitia lagi. Punya hijau. Tapi tak hana hom. Dah, taruh sana. Ni. Ya, Ustaz doakan jadi anak soleh ya. Baik-baik sama guru ya. Baik-baik sama tengku. Insyaallah, amin. Terima kasih. Dah, pulang terus. Mi, Abi, kita lakèe maaf. Bak lôn ileumèe hana. Tapi motivasi mungkin keu geutanyoe gampông Gelanggang Baru nyoe, insya Allah. Tameulakèe bak Allah ngon maulud nyoe, beuna perubahan keu paleng kureueng jamaah beumeutamah. Paleng kureueng beuet aneuk muda lheueh nyoe beuna. Anak muda, nanti suatu saat kalau kamu udah hidup pengajian, silahkan undang Ustaz Junaidi satu malam, boleh. Bukan dakwah, pengajian biasa. Tanya ngobrol-ngobrol kita di sana, tidak masalah. Pak Ustaz, kita buat di meunasah, siap, Ustaz datang. Tapi sudah selesai bulan Maulid, selesai kegiatan semuanya. Nanti saya undang, tidak masalah. Saya bantu anak-anak muda. Jangankan ke mana, ke Meulaboh, ke Nagan Raya kita pergi. Ke Jawa saya pernah pergi. Apalagi cuma ke Bireuen. Dekat kali. Bantu agama Allah. Hidup ini bukan tentang uang. Hidup ini bukan tentang kuasa, tapi tentang ilmu kepada Allah, tentang amal di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Gara-gara lôn peugah nyoe han bibeng dia. Ke amal dan nunggu lah. Mau buat ayu. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sampai jumpa di syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.